U le nau hawikom dawt vialte hna, atu bantuk lio caan zongah a thar in damnak a kan pe i live in online in thawngṭha i hrawmṭi ding in caan ṭha caan sunglawi an kan onhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hi bantuk hin zarhkhat chung kan tlon kan len kan um kan kalnak cio ah Bawipa nih damnak an kan pek. Bawipa nih lam an kan hruai. Tuchun caan hna zongah hika hmun hin kanmah nupa zong zeidang zeidang tuah ding tampi um ko hmanh sehlaw thawngṭha chim ding in caan ṭha kanmah zong kan van i timhtuah ve bantukin nannih cio hna zong nih thawngṭha hrawm ding in hika hmun ah caan nan rak pekmi le zei kan ti la khi thazaang nan rak lakmi cungah tampi kan i lawm i nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih nan zate cungah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I tu ah hika tlang kan rak i tar cang bantukin tuchun ah i hrawmṭi hna usih tiah ka duhmi cu Ezekiel 37 chung kha kan i hrawmṭi hna lai tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Dam tein Bawipa nih caan an tuchun ah an kan onh lai i nazi pakhat chung maw thawngṭha sau nawn pin kan i ruah ṭhan ko hna lai. Asine sisi ahcun Bible van i lak ta hna usih law hmunkhat te ah Bible kan kau ṭi hna lai i kan rel ṭi hna lai. Ezekiel 37 kha Bible van i lak hna usih law hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Hika hmun hin kan sawm hna. Caan ka van in pek ta hna. Ezekiel dal 30 le dal sarihnak Ezekiel dal 30 le dal sarihnak kha hmunkhat ah hika hin kan rel hna lai. Um, ruhro nelrawn tinak zawn kha hmunkhat ah van kau hna usih law Bible kan rel ṭi hna lai. Ezekiel Ezekiel 37 cang khat in cang 14nak tiang sau nawn pin van rel ko hna usih zeicah ti si ahcun hika chung ta hin thazaang la ṭi hna usih ti kha ka duh caah khan um, Bible chungah khan kan kir kho lengmang ti lai lo. Um, cucaah cun voikhat rel ah fiang deuh in zeidah Bawipa nih a chim zeidah hi cathiang chung hin tuchun caan ah nang le kei an kan cawnpiak timi kha thar in kan hngalh khawh nakhnga ding caah khan tling lawlaw deuh khan hika hin van rel ṭi ko hna sih ti kha ka hin ka van in sawm hna. Bible um, ai kenmi um ahcun nan um ahcun rel awk a ṭhatnak seh cun van kau ve u law hmunkhat ah rel ṭi hna usih law rel awk a ṭhatnak hmun rel awk a ṭhat lonak hmun in an um hmanh a si si le hika i kan relmi kha nannih zong van in hrawm ve ko la ti kha ka van in sawm hna. Um, dal khat dal 30 le dal sarih caang khat in caang 14nak tiang Bawipa kut cu ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi i ruh in a khatmi nelrawn nel pakhat ah a ka chiah. An lakah cun a kenkip ah kaa chok i an dihlak in ka pal dih hna. Nelrawn cu, nelrawn cu a khat in an khat i rel cawk lo an si i an ro ngaingai. A ka thawh i, Mipa, hi ruh hi an nung kho ṭhan hnga maw? tiah a ka ti. Kei nih cun ka leh i, Nangmah lawnglawng nih na hngalh Bawipa Pathian, tiah ka ti. Cun a ka thawh i, Hi ruhro hi bia chim hna law, maw ruhro hna, Bawipa bia hi thei tuah u, ti hna a ka ti. Mah hihi Bawipa nan Pathian nih hi ruh hna sinah a chimmi bia cu a si: Nan cungah thaw ka chiah lai i nan nung lai. Nan chungah thahri kha ka ṭem chih lai i tit kha kan pek hna lai i cuar in kan khuh hna lai i nan chungah thaw ka chia lai i nan nung lai. Cun nannih nih Bawipa ka si kha nan hngalh lai, a ti. Pasarihnak van rel ṭhan ko u sih. A ka fial bantukin bia chim cu kaa thawh i ka chim lengmang lioah cun thawng a hung um i ruh cu an hung i fonh ton. Ka zoh ko lio hna ah cun an chungah thahri kha an hung um i tit nih khan a hun khuh hna i cuar nih khan a hun zual hna. Sihmanhsehlaw an chungah thaw a um lo. Cun a ka thawh i, Thli khi bia chim tuah mipa, thli cu chim tuah law, hihi Bawipa Pathian bia an si, tiah ti. Maw thli, ra tuah! A kaa kip in ra law, hi mithi mi hna chungah hin lut tuah law nung hna seh, a ti. A ka fial bantukin biachim cu ka von i thawh i thaw cu an chungah a lut i an hung nung i an ke in an dir i ralkapbu nganpi ah an hung si. A ka thawh i, Mipa, hi ruh hna hi Israel mi innchungkhar an ningpi in an si. Annih nih an i thawh i, Kan ruh cu a ro dih cang, kan nunnak hri cu a cat cang. Mithi tlukceo kan si ko, an ti. Cucaah annih cu chim hna law, hihi Bawipa Pathian bia an si, tiah chim hna. Maw ka mi hna, nan thlan chung, nan thlan cu ka hun hna lai i a chung khan kan chuah hna lai i Israel ram ah kan kirter hna lai. Nan thlan kha ka hun hna i a chungin kan chuah hna tikah Bawipa ka si kha nan hngalh lai, maw ka mi hna. Khi tikah ka thlarau cu nan cungah ka chiah lai i nan nung lai i nan vawlei te ah khan kan umter hna lai i hi bia cu Bawipa nih a chimmi a si i tuah zong kan tuah laimi a si ti kha nan hngalh lai. Mah hihi Bawipa bia hrimhrim a si, a ti. Hallelujah. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu ah ka van chim cang bantuk khan i ruahṭi hna usih tiah tu chun caan ah a tlang kai tar duhmi cu ruhro nelrawl timi hika i a tlang i a van tar vemi ruhro nelrawn timi kha a si ko lai. Ezekiel cauk hi kan theih cio bantukin profet Ezekiel nih amah lila nih khan a ṭialmi a si i Ezekiel hi BC 600 in 570 BC hrawnghrang ah hihi hi rak ṭialmi a si ti kha hika hin Bible ah kan hmuhmi a si. Hi lio caan hi zei lio caan dah a si ti si ahcun Israel mi cu amah Ezekiel tal in Nebuchadnezzar nih Babylon sal ah a rak tlaih lio hna caan kha a si i scholar cheukhat pawl nih an chim ning ahcun Ezekiel hi Bawipa nih a auh i atu bantukin profet in bia a phuanter lio ah hin kum zeizah hrawnghrang dah hmuhnak a rak pek ah hin kum zeizah hrawnghrang dah a si hnga ti si ahcun kum 25 hrawnghrang a si ti si. I kum 25 cu hika hin van tuak ko hmanh u law kan dirhmun cio ah hin mino te a si. Mino te a si lio in Bawipa nih a rian thiang chungah a rak auh i zumh awk tlak tein Bawipa nih a fial bantukin zumh a har zongah nun a har zongah tuar a har zongah Bawipa nih a chimh ning bantuk tein a rak tuah i a rak phuangtu Ezekiel a si ti kha a cauk kan rel tikah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Cu ruangah cun Bawipa nih a dawt tuk i Ezekiel a rianṭuannak an nun dirhmun a zumh awk tlaknak a si kho lomi thil zong Bawipa nih a chim ahcun a si kho ko timi a zumhnak nih khan Bawipa a cungah ai lawm i zeitiang dah Ezekiel nunnak ah a hmuhter ti si si ahcun atu kan vawlei caan dongh tiang zeitindah caan a dongh la timi tuchun ni ah kan scholar hna nih caan donghnak Bawipa nih ka rat lai ni ahcun hihi a cang la timi Ezekiel chungin a chimmi khatlei cun eschatology ti a hei ti ko si lo vawlei caan donghnak zeitindah an dongh lai timi mu. Hi vialte hi khoika in dah an zoh ti si ahcun a tam bik cu Ezekiel cauk hi si. Daniel, Ezekiel te hna tu bantuk biathlam te hna kha an si i a tam bik hi Ezekiel cauk hi biatak tein eschatology nih zei kan ti la caan donghnak ni donghnak lei kong he pehtlai in an i cherhchan an laknak a si. Kok le makok ral hei ti bantuk te hna ma cu cu vialte Jesuh Khrih a voi hnihnak a rak rat ṭhan tikah zeidah a rak ṭhan lai zei bantuk ral dah a tho lai zeitindah uknak a si la timi pawl kha tampi ka hin Ezekiel nih hin an rak kan cawnpiak. I mino te sinatein cutluk cun Bawipa nih khuaruahhar in a nunnak ah a rak hman i tuchun ni tiangah nangmah le keimah zong nih thazaang tampi an kan i laknak khatlei kan chim ahcun atu i ruhro nelrawn zong hi atu lio mit in kan zoh a si si ahcun a ngaingai te tiah an kan cawnpiak duhmi cu taksa in ralkap bu ṭhawng nganpi khi a kan cawnpiakmi a si lem lo. An kan cawnpiak duh taktakmi cu zeidah a si ti cun thlarau ram ah a thi komi kha thlarau ah a thi komi nunnak zong a ngei ti lomi a ro taktakmi nun kha Bawipa nih a bia a thlah tikah zumhtlak tein kan chim kan phuan tikah le zumhtlak tein a si kho lomi thil zongah Bawipa nih a tuah khawh ko, Bawipa a cawlcangh ahcun a si kho ko timi kan zumhnak nih hin ṭhawnnak le khuaruahhar in Bawipa nih zei kan ti la nunnak thaw a pek ṭhannak le a ralkap bu nganpi a rianṭuantu ṭha taktak ah Bawipa nih a hman ko timi kha hika hmun ah hin an kan cawnpiak duhmi a si ti zong kha hika hin van nolh chih ka duhmi a si. Atu ah kan van rel bantuk khan ruhro nelrawn ah Bawipa nih Ezekiel cu a hruai. Ezekiel cu a hruai i hika ah kan van relmi cu kai chok i a ti. Ai chok dih cikcek i nelrawn cu a ti a khat in an khat i rel cawk an si lo ti. A ti rihmi cu cu ruh hna cu a ti an ro tuk ning hi a ro bak an ro sawhsawh lawng si an ro tuk a ro an ro taktak cang ti si. I cucu cu hika hin zei bantuk ruh dah an si hnga tiah hei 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 tuak ahcun zei ruh hlah an si ti si ahcun a hlan lio ah hin ti a hlan lio ral an i doh tikah hin zeitindah an tuah ti si ahcun ral an i doh tikah hin an ruak khi atu bantukin mit ruak khi phum timi khi a rak um lo, an ruak khi an phum hna lo i khat khan an ruak kha an chia ko hna, an ruak kha an chiah hna, ral an tei cuzat cu kan tei hna, hi vialte minung kan tei hna ti an i hngalhnak le an i hngalhnak ah te ruak kha khan an chia ko hna i nelrawn khat lak in ruak lawngte ruhro lawngte ummi kha zeidah a rak si ti si ahcun Israel mi ralkap pawl, Israel mipi pawl an pale pawl hna ral dohnak i a rak kalmi hna, a rak sungmi hna, khatlei kan chim cun Babylon nih an rak thahmi hna, an taksa thahri vialte pakhat hmanh um ti loin an ruhro a ro taktakmi ruhro lawng, an ralkap ṭhaṭha kha ruhro lawng in a khat i nelrawn ah cuticun rak hrilh komi ralkap ṭha ruhro pawl kha an si ti si. Ezekiel ka van i siter ah hin kha ruhro lakah hin Bawipa nih ka hruai te seh law zeiti khin thla ka um hnga tiah ka ti. Ezekiel nih hin kha ruhro pawl a hmuh tik khan a ngaih zong a chia ngai la dah ka ti. Zeicahtiah a miphun hna, a dawt tukmi a phun hawi hna, a pi a pu hna, a u a nau hna kha ruhro lawng tein kha van tuak hmanh u. Kha lakah Bawipa nih a chuahter tikah a chuahter a chuahter tukah hin a chuahter tikah hin a minung sinak hrimhrim a lung zong a hno men la tiin ka ruat, a ngaih zong a chiat la. Zeicah ti si ahcun mah le ram te ah khatluk in nuam te le hnangam te le lungdai te nan um lio caan ah Nebuchadnezzar nih ral in a doh hna i minung tam tuk a thah hna lawng si loin a tangmi a nungmi hmanh kha tan loin sal i a hruai tik hna zeitluk ngaihchia dah a si, an dirhmun kha zeitluk lungfak khi dah a si hnga. Asinain belte cu lio caan ah cun Bawipa nih zeitindah Ezekiel cu a ti ti si ahcun Ezekiel a ti, hi ruhro hna hi a ti kha kan van rel ṭhan lai mu pathumnak khan mipa ti a ti cu. Cuticun rel cawk loin a khat lakmi nelrawn cun kai chawh cuahmah lio ko ahcun a ti, a ka thawh i mipa hi ruh hi a nung kho ṭhan hnga maw tiah a ka ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ruh hi a nung ṭhan kho hnga maw tiah a ka ti ti. Kei nih ka leh i nangmah lawnglawng nih na hngalh Bawipa Pathian tiah ka ti ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ezekiel nih a lehmi cu Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh tiah a ti. Minung sinak in a si kho la tiin na ruat maw? A si kho la tiin ka ruat lo. Atu ah hin Bawipa nih hin cu bantuk cun hong ka thanhter tuah sehlaw cu a si kho la tiin ka ruat lo. Mitnung nunnak thaw a ngei cuahmah khi a thimi ti ko, a taksa zong a um rihmi he ti ko, a phusa a dai ka mi te cungah cun na kut chuang law, na kut chuang law thla cam piak law hi miruak nih hin nunnak a hmuh ṭhan la ti a Bawipa nih rak ka ti seh law cu a miruak kha a titsan ka hmuh caah khan thlacam piak khi ka ngamh ngai men lai tiin ka ruat i zeicahtiah Bawipa nih a tuah khawh ko, Bawipa nangmah na hngalh, nangmah nih na tuah khawh ko tiah ka ti hnga le cu miruak cungah cun a va nun pek nun lo pek ah kut ka chuan hnga le thla ka cam ko hnga. Sina belte in ruhro mi hmai lakah Bawipa nih ka hruai seh law hi ruhro hi thla cam tuah law, hi ruhro ah hin bia phuang tuah law, chim tuah law, Bawipa nih kan fial bantukin tuah tuah law, a ṭhawngmi nunnak a neimi titsa a ngei ṭhan lai, thahri a ngei ṭhan lai i a thaw a chuah ṭhan lai, keimah caah zumh-awk tlak takmi ralkap ṭhawng a si la tiah Bawipa nih rak ka tuah rak ka ti tuah seh la ka ngamh hrimhrim lai ka zum lo. Sinain belte in Ezekiel a nunnak ah Bawipa a kut cak kha zeitluk. ṭhawng in dah a nunnak ah a hruai le a langhter ti kha a hmu cangtu a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ka zawn ah hin khatlei kan chim si zumhnak he khan ai pehtlaimi a si cang. Zumhnak he ai pehtlai cang. Ezekiel nih a minung minung sinak in a ro tuk cangmi ruh kha a zeitin hmanh in nunnak a um kho ti lo ti kha a minung sinak in ruahchannak a dong cangmi dirhmun ah dir hmanh sehlaw Ezekiel nih a theihmi cu Bawipa kei nih cun ka thei lo kei nih cun ka hngal lo zeicah ti si cun ka minung hmuhnak le ka minung sinak in lung a dong cang. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih cun na hngalh ko e. Nangmah lawnglawng nih hi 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 a nung kho lai le nung kho lai lo hi cu Bawipa an nun ṭhan khawh le nun ṭhan khawh lo hi cu Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu zing caan ah a pakhatnak ah thazaang van la hna sih tiah ka duhmi cu ruahchannak a um ti lomi ruhro chungah nunnak. Hallelujah. Ruahchannak a um ti lomi ruhro chungah nunnak, nun ṭhannak, nun ṭhannak. Johan kuat khat dal nga cang 12 ahcun zeitindah kan hmuh ti si ahcun Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun nunnak cu an ngeih i a ti. Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cun nunnak cu a ngei lo ti a ti. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun nunnak cu a ngei i Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cun nunnak cu a ngei lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chim duhmi cu tuchun ah hin kan nunnak ah hin kan vawleipi ah hin minung nih nunnak ah hin Pathian Fapa Jesuh Khrih kan ngeih lo a si si ahcun na nun le ka nun hi zei he dah Cathiang nih Bible nih an kan tahchunh ti si ahcun ruhro nelrawn lak i a ummi ruhro nunnak a ngei ti lomi bantuk he an kan tahchunhmi kan si. Nunnak a ngei lomi he tahchunhmi kan si. Kha van tuak mat nu le pa u le nau hna. Atu caan ah hin Bawipa nih na nunnak ah hmunhma a la ve cang maw? Pathian Fapa Khrih Jesuh cu na nunnak ah nang na ngei ve cang maw? Na nunnak ah nang na ngei ve cang maw? Nunnak ah Pathian Fapa Khrih Jesuh a ngei lomi paoh cu hika Ezekiel cu vision in Bawipa nih a hruai i cu a hruaimi cu hika a ngaingai te cun minung a hruai tikah khan kha minung ruhro vialte kha an van i funtom dih i minung a simi ralkap bu ṭhawng ah khan an i cang ti kha a chim duhmi a si lo. Hika hin kan rel tikah nangmah le keimah nih fiang tein kan hmuhmi si a vision kha a chim duhmi a si ko. Cucaah cun vision kha a chim duhmi a si bantukin hika hmun ah hin nangmah le keimah zong kan thaw cu kan chuah ko lai i atu bantuk hin bia cu kan chim ko lai, kan nung ko lai, kan cawl kan cang ko lai natein thlarau mit in Bawipa nih nang le kei an kan zoh tikah hin aw Khrih Jesuh na nunnak in na co rih lo le Bawipa Pathian nih Khrih nih na nunnak kan nunnak hmunhma a rak ve rih lo a si si ahcun nang le kei cu pa mit ah hin ruh ro he zeihmanh kan i dang lo ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Denmark ram Khrihfabu hna nih biatak tein thla an cammi cu revival kan co khawh ṭhan nakhnga ding caah ti hi a si. Zeitluk in dah kan nun a ro le zeitluk in dah Bawipa hi kan nun nih a herh. Hallelujah. Zeitluk in dah Bawipa hi kan ram nih a herh ti hi a si. Hallelujah. Bawipa nangmah kan in hngalh khawh nakhnga Bawipa nangmah kan in zumh khawh nakhnga Bawipa thawngṭha kan chim tikah minung tampi nih nun thlennak an neih khawh nakhnga ti kha an thlacamnak ah ai tel tuk lem lo. A biapi bik in thla an cammi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa kan ram nih hin nangmah loin kan si kho lo ti hi an hngalh khawh nakhnga ti hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nunnak mipi kan nunnak ah hin Bawipa nangmah loin kan si kho lo ti hi an hngalh khawh nakhnga ti a si. Khrihfabu cio ah hin Bawipa nangmah nai tel lo ahcun kan si kho lo ti hi an hngalh khawh nakhnga ti hi atu lio caan ah Denmark ram Khrihfabu hna zumtu nulepa hna nih thla an camnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hlei in atu COVID-19 nih lio caan ah hin zeitindah thla an cam ti si si ahcun Bawipa nih a kut kan cungah Bawipa a kut cak a cawl i a ti. Bawipa kan cung i a kut cak a cawl taktak lo ahcun a ti. Hi zawtnak hrik samfa pakhat te hmanh a ti a lomi hrik. rungrul te minung mit hmuh man in mit min hmuh khawh lomi sam hna hi cu minung mit in kan hmuh khawh rih hi mu si lo maw? Sinain belte hi COVID-19 rungrul hi minung mit in kan hmu kho lo. Minung mit in kan hmu kho lo. Minung mit in hmuh kho lo. Microscope lawng in zoh i hmuh khawhmi rungrul tuak hmanh. Cu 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 dawh haw zeidah a si? Ram pumpi rumnak zong nih a tei lo hi aw. Vawlei rumnak nih a tei lo hi, reng nih a tei lo hi aw, fimthiamnak nih a tei lo hi aw, an chawva nih a tei ti lo hi aw. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi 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 vawlei cung nih a tei khawh lomi rungrul hi Bawipa ka fim ko, ka fim ko, ka thiam ko, ka thiam ko ti ai timi Denmark ram pawl, vawlei cung ram rum zong ai tel ve mi Denmark mirum, kan cozah kan hruaitu, fimthiamnak zong ah a sang ko mi hna, ngaihchiah chawva zong ah ai za ve ko mi hna, reng zong ah ai za ve ko mi hna nunnak ah hin hi rungrul mit hmanh in hmuh khawh lomi rungrul fate hi a ram rumnak zong nih a doh kho ti lo hi, a fimthiamnak zong nih a doh kho ti lo hi, a reng zong nih a doh kho ti lo hi, a dirhmun zong nih, a chawva a ngaihchia zong nih a doh kho ti lo hi. A doh khotu cu Bawipa nangmah lawnglawng a si i nangmah lawnglawng na si i na kut cak hi hi kan ram cung le mipi cung i a cawl lawnglawng ah teinak nun taktak le damnak le luatnak kan hmu ti hi kan uktu bawi hna nih an theih khawh nak hnga ding caah. Hallelujah. Oh, Denmark mipi hna nih an nunnak ah nangmah lo cun kan si kho lo tiah an ti, nangmah cu ti hal bantukin an in hal i rawl ṭam in an in ṭam nak hnga ding caah tiah Bawipa sinah atu hi mipi tampi thla an cam cuahmah i Bawipa hmaika atu hi an au cuahmah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah kan rawl a ṭam lo a si si ahcun rawl kan hlam lo ee ti an ti. Kan ti a hal lo a si si ahcun ti hlam awk kan thei lo ti si. Cu ve bantuk cun a ti. Cu ve bantuk cun Denmark ram mipi nih hin revival kan co khawh ṭhan nak hnga ding caah cun kan rawl ṭam kha, kan rawl a ṭam a herh i kan ti a hal a herh i kan ram ah hin kan chawva kan ngaihchia le kan rum le kan ṭhawnnak le kan fim kan thiamnak le kan reng hna nih hin hi zawtnak hrik hi a tei kho lo hi. Bawipa nangmah lawnglawng a kan tei piaktu na si hi ti hi an hngalhnak ding caah hi hi thil hna hi kan tonmi a si caah cu nun cu an i pian khawh nak hnga ding caah Bawipa nangmah cu ti hal in in hal hna seh, rawl ṭam in in ṭam hna seh, nang cu an in auh ko la tiin atu hi biatak tein ram thlacamnak an neih cuahmah lio a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu nih cun ka nunnak ah hin rian a ṭuan ngai ngai, rian a ṭuan ngai ngai a si. Atu caan ah hin ramkip i a ummi nu le pa vialte hna, hawikom dawt vialte hna, na nun ka nun ah hin mu, na rawl a ṭam ve rih lo le ka rawl a ṭam ve rih lo ahcun thlarau in na nun rawl a ṭam ve rih lo le thlarau in na ti hal ve rih lo a si si ahcun ti hlam awk zong kan thei lai lo. Thlarau ti hlam awk zong kan thei ve lem lai lo. Thlarau rawl hlam awk zong kan thei ve lai lo. Kan cawlcang ko lai, kan nung ve men ko lai, kan cawl kan cang ve men men ko lai natein zeidah a si? Thlarau mit i cun ruhro nelrawn a ro tuk cang i a car in a carmi nunnak a ngei ti lomi he Bawipa mit ah zeihmanh kan i dannak a um lo. Cucaah cun hika hin atu caan ah kan sawm duhmi hna cu atu bantuk lio caan ah hin na nun kan nunnak ah hin revival timi cu zeithlah si? Revive timi khi a si ko. Revive cu zeithlah si ti si cun nun ṭhannak kha, nun ṭhannak a si lo si si ahcun i thar chuahnak. Cu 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 tu caan ah nang le kei nih kan herh bikmi a si ko lo mu cu. Cu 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 atu caan ah nang le kei nih kan duh bikmi a si ko lo mu cu. Cu revive timi nun ṭhannak le i thar chuahnak timi hi nangmah le keimah nih khoika in dah kan hmuh lai ti si ahcun Ezekiel nih ruhro nelrawn ah fiang tein an kan cawnpiakmi cu khuazeika hmanh in kan hmu kho lai lo. Kan hmuh khawhnak cu khoika in dah a si lai ti cun Bawipa thlarau tharchuahnak lawnglawng in, Bawipa bia lawnglawng in, Bawipa kan lak i ai chawh lawnglawng ah. Hallelujah! Bawipa kan innchungkhur khar ah ai chawh lawng ah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa na nun ka nunnak i a cawlcangh lawnglawng ah, Bawipa na Khrihfabu ka Khrihfabu i a cawlcangh lawng ah, Bawipa kan miphun lak i a cawlcangh lawng ah, Bawipa kan umnak ram i a cawlcangh i ai chawh lawnglawng ah hin aw. Ruh a ro cangmi a thi komi thlarau ah nang le kei a thi komi kan umnak ram thlarau ah a thi komi na innchungkhur khar ka innchungkhur khar a thi khomi vialte kha an i ṭhang ṭhan lai i an nung ṭhan lai i an i tharchuah ṭhan lai tinak a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu hika hmun ah Ezekiel nih fiang tein an kan cawnpiakmi a si. Bawipa nangmah lawnglawng nih na hngalh. Nangmah lawnglawng nih na hngalh tiah a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Isaiah 44 pathumnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun ti a halmi ram kha ti ka pek lai i theset ram ah khan tiva ka luanter hna lai. Nan tefa cu ka lianhngannak ka toih hna lai i nan ci ruang cu ka thluachuahnak ka toih hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khah zoh hmanh u, zoh hmanh u. Theset ram a rocarmi, thlarau ram ah a rocarmi kan dirhmun kan sining ah Khrihfabu cio ah innchungkhur khar pumpak cio kan nunnak le kan umnak ram cio ah a rocar cangmi theset bantukin a ro tuk cangmi a car tuk cangmi zeihmanh a nung kho lomi ram ah khan a ti. Zeitindah Bawipa nih a ti ti si ahcun cu ti a halmi ram ah cun ti kha ka pek lai i theset ram ah khan tiva ka luanter lai a ti. Cu lawng a za maw za hlah i nan tefa cu ti ka lianngannak ka toih hna lai i nan ci ruang cu thluachuah ka toih hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu vialte cu khuazei in dah kan hmuh lai ti si cun cu Bawipa Thiang Thlarau nun i tharchuahnak le cu Thlarau sin lawnglawng i kan hmuhmi nunnak lawnglawng in atu caan ah hin kan hmuh lai tinak a si. Ruahchannak a um ti lomi ruhro chungah ruahchannak a um ti lomi thlarau a thimi nelrawn na nun ka nun a romi chungah nunnak ti hna a luan khawh nak hnga ding cu zei in dah a si lai ti si cun Bawipa lawnglawng, Bawipa kutcak cung lawnglawng le Bawipa na nun ka nun i a cawlcangh lawnglawng ah le Bawipa na innchungkhur khar ka innchungkhur khar i a cawlcangh lawnglawng ah a nungmi a ṭhawngmi ralkapbu ṭhawng ah kan i cang kho lai ti kha hika hin a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu Bawipa nih a bia a thlah tikah ṭhawnnak le thil ti khawhnak hmual in a khat i a lawng in zeiti hmanh ah a kir bal lo ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. Bawipa nih hin a bia a thlah tikah hin mu zeitik hmanh ah hin a lawng in a kir bal lo ee. A ra kir tikah hin Bawipa bia a thlah tikah cun zeidah a cang zungzal ti si ahcun ṭhawnnak le thil ti khawhnak le nunnak in a khat. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu Ezekiel 37 chungah Bawipa nih an kan cawnpiakmi a si. Zohhmanh law, nunnak a ngei ti lomi ruhro nelrawn lakah khan dawh Bawipa nih Ezekiel a chuahter i a ro tukmi ruh lakah khan Ezekiel cu zeidah a fial ti si ahcun a bia kha a fial. Hallelujah. Biachim a fial. Biachim a fial kha zoh hmanh u. Biachim a fialmi cu pasarihnak ah van zoh hmanh u. Van zoh hmanh u law pasarihnak ah kan hmuhmi cu a ka fial bantukin bia cu bia chim awkah kaa thawh i ka chim lengmang lio ahcun ti thawng a hung um i ruh cu an hung i fonh ti thaw cu khrukrek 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 an ti le ruh hna cu an van cawl cutcat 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 hrung hreng hrung hreng kha ruh kha van cawlter ruah hmanh ruh pawl tik tek tik tek tik tek tik tek an van cawl le anmah le anmah ke kha an van i hlam. Hallelujah. Anmah le anmah kut kha an van i hlam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An kut an hlam, an lu ai hlam, an hngawng ai hlam, ruh la kha an kiak dih cikcek cang cu mu. An i hlam le cu ruh ro pawl cu an van i fonh ṭhuih ṭheih ṭhuih ṭheih ṭhuih ṭheih ko e. Khuaruahhar a si. Khuaruahhar a si. Na nun ka nun ah hin mu Bawipa bia a thlah tikah hin mu a lawng in a kir lo e. A thi ko kei cu zeihmanh ka si kho lo ti lio caan zong ah hin kan nih chungkhur khar cu kan ro kan car tuk cang e. Kan Khrihfabu hi cu zeitik hmanh ah ai thar chuah kho bal lai lo e. Kan nih cu revival kan co bal lai lo e. Kan ting co bal lo le atu hnu zong ah hin kan ting co bal ti lai lo e. Hallelujah. Kan nih kan umnak kan ram Denmark ram cu kan nih umnak Europe ram cu kan nih an umnak US US cu Canada cu Australia lei Laitlang lei kan umnak hmun khat cio kha va Asian lei kha kan umnak cio kha van tuah hmanh law kan nih kan dirhmun ahcun zeitik hmanh ah i tharchuahnak nun timi le nun ṭhannak timi cu kan nih ahcun a si kho lai lo tiah kan ti ve maw, kan ti ve maw? Atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih a bia a thlah tikah hin, Bawipa nih a bia a thlah tikah hin a lawng in a kir bal lo e. Ezekiel cu a fial i a bia a chim cuahmah lio ah cun zeidah a cang ti si cun ruh vialte cu a van i fonh cutmat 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 ciammam le kha ruh cu an dir ko cu teh. Cucaah cun Bawipa caah a si kho lomi a um lo. Ka tuak tawnmi cu atu nan umnak kan nih cu center centum tin kan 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 chim i mu, center hei ti ko usih. Khat lei khin cun downtown hei ti ko usih mu. Downtown ah khin ruhro pawl khi, minung ruhro pawl khi pahnih pathum hei ti ko, ruak a rocar taktak mi a ho ruh ti zong ai thei lo mi khi pali panga zong va si ko seh, pakua pahra zong khi va si ko seh, hei um tuah seh law, hei um tuah seh law, Bawipa nih khi ruhro khi va kal law bia va chim tuah law, khi downtown ah khin bia va chim tuah law, khi ruhro pawl nih khin minung ah an i cang lai, an nung ṭhan lai i an ṭhawng ṭhan lai i ralkap bu nganpi an i chuah lai tiah hong ka ti tuah seh law, va kal tuah ning la, hei zoom phone ko ning, a chim zong chim ding in ready ko ning, va kal tuah ning la, downtown ah khin kan sen ṭhum pi ah khan hei kal ning la, he tian ruhro pawl cu Bawipa nih bia ka chim la nawl a ka pek ning, thawngṭha kha hei chim tuah hna ning la, a ka hmutu nih zeitin khin thla an ka ruah hnga tin nan ruah? Zeitin dah nang ken in ruah ve hnga tin nan ruah? Ka ruah, keimah nih cun zeitluk ka zumh hmanh ah ka pawngkam mi nih zeitin dah an ti lai ti cun, e, a hrut cang an ti la le, palik an chawnh la le, palik an chawnh la le kha zeitin dah an ti la, an rak ra la le, an ka tlaih la le, a hrut cang an ka ti la le, a thluak kal sual an ka ti la le, khoika dah an ka chiah lai ti si si ahcun sizung an ka tlik pi colh la, thluak a chanbau mi, a hrut mi hna, thluak thluak lei ngandam lo mi, thinlung lei ngandam lo mi sizung ah an ka chiah colh lai, Saint Raza sizung ah an ka chiah an ka chiah colh lai kha khuaruahhar a si. A caan ahcun kai fiang kho lo. Bawipa nih hin an kan fial mi rian le Bawipa nih hin zumtu mi le fa hna hi an kan chimter mi, an kan phuanter mi tawn le an kan tuahter mi, an kan khinh mi rian hna le an kan chiahnak dirhmun a caan ahcun minung sinak cun i fian khawh hi a har ngaingai. Minung sinak cun zumh awk zong hi a har ngaingai. Minung sinak cun cohlan awk hi a har ngaingai. Cohlan awk hi a har ngaingai. Zeitin hme a si khawh ti hi a si ko. Asina belte in Cathiang nih a chimmi cu a si kho tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim cu. Centrum ah cuticun ruh lakah cun ruh ro lakah cun va chim tuah ning law cu sizung ah mihrut sizung ah an ka tlikpi colh ko hnga cu ta. Minung mit hmuh cun a si kho lomi thil a si. Sina belte in Bawipa caah cun a si kho. Hallelujah. Bawipa caah a si kho lomi a um lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A bi a thlah tikah hin ṭhawnnak le thil ti khawhnak in a kir zungzal. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat zawn ah hin, voikhat lio ah Voikhat ah Khrihfabu pakhat ah khual kan tlawng i Khrihfabu pakhat ah kan kal i cu ahcun kan pa pakhat hi zeidah a cang ti si ahcun zu sal ah a um i zu sal in a luat kho hrimhrim lo i a caan ahcun a caan ahcun khi a hruh bak khan a hrut. A thluak hi a tlau. A caan ahcun khi chikkhat khi a nunnak hi a lo cut a lo zuahmah ti a si. I a zei ti awk hi a nupi le a fale nih khan an thei ti lo le cuticun mithi khi zeihmanh ti awk a ṭha ti lomi, atu ah ka van chim cangmi nunnak a ngei ti lomi, zeitin hmanh in chimh zong cawnpiak zongah thazaang pek zongah zeihmanh a si kho lomi ruahchannak a um ti lomi dirhmun ah a rak dir cangmi kan pa pakhat khi a rak si. I cu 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 kan kal i a zeiti si paoh ah kha Monica nu le pa thlacamnak rak kan bawm ko ti an kan ti e ti kan ti le kan va kal le thla kan cam i tampi zong khi thazaang hi kan pe lo kan zoh i cu zong ah cun anih cu a rak ri tuk i khun cungah cun a rak kit ko i cuticun kan hei kal le thla cu kan hei a lu cung te cun thla cu kut cu kan hei cuan piak i thla cu kan hei cam piak ko. A lu cungah cun kut cu kan chuan piak i thla cu kan hei cam piak ko i cu thla kan cam cuahmah lio ah cun Bawipa nih vision pakhat a ka pekmi hmuhnak pakhat a ka pekmi cu ceunak in a kah ciammam le van khin ceupi nih khan a van kah ciammam i a ceu tuk hringhran i a hei i dawh tuk ning le a hei pian tuk ning le khi a muihmai a hei panh tuk ning ai lawmhnak khi khi minung i lawmh sawhsawhnak khi si loin thlarau lawmhnak i a khahmi nun khi ka hei hmuh. Thlarau lawmhnak a khahmi nun khi ka hei hmuh i a ka timi cu oh Bawipa ziah zeitin hme a si khawh tiah ka ti. Zeitin hme a si khawh ziah ti cun zu in a thi ko la ti i thih hmanh a bawhmi a caan ah cun a thaw a nunnak thaw hmanh hi a dong pah a nunnak a thi ko le hitin kan zoh hi a thi ko lo maw tiah kan ti le kan hnunh kan hninh le a theih khawh lo caan khi a tam tuk kan ti zeihmanh kan kan chawnh le kan auh caan zong hi thei lo cuticun minute pali panga kha takhan mithi bantuk khan a um ko le a van i hrim ṭhan le a nung ṭhan tawn ti kha si. Cucaah cun cu bantuk dirhmun pumhnak zongah a kal duh lo, thawngṭha zong a ngai duh lo i cu dirhmun i a ummi cu a si i an kan chimhmi a kong an ka chimhmi le thla ka cam tikah ka thlacamnak nih a hei hmuhmi Bawipa nih a ka pekmi a ka hmuhtermi vision khi phuan khi a har ngaingai, minung sinak cun zumh khi a har ngaingai. Sinain belte in kan nunnak ah ka van i fian ngaingai mi cu Bawipa nih a tuah kho lomi thil a um lo ti hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih hmuhnak a ka pek tikah Bawipa nih thla a kan cam, Bawipa nih a bia a thlah i a fapa cungah kut kan chuan i a bia a thlah i Bawipa nih hmuhnak an kan pek tikah hin thil ti khawh ṭhawnnak he hi fapa nunnak ah hin rian a ṭuan ko la timi kha Bawipa nih zumhnak an kan pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. E ka timi hna cu a kha anih nu khuaruahhar a si e, tunai thla kan cam lio ah khan dawh cu bantuk vision cu Bawipa nih ka nunnak ah hmuhnak a ka pek i cucaah cun nan lungdong hlah u. Atu lio ah cun hi a pa hi nan pa hi mithi bantukin ruak i hunh bantukin zu le sa ruangah atu hi ruak hunh bantukin nan i hunh ko na tein Bawipa nih hmuhnak a ka pek cang. Cucaah cun hi nan pa hi a rauh hlan ah khuaruahhar in Bawipa dawtnak a thei lai i a nunnak ah luatnak Bawipa nih hi ṭemṭawnnak zu le sa sal chung hin luatnak a hmuh ko lai ti kha thazaang kha ka hei pek hna. I aw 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 ti an ti i ka khuaruahhar a rau lo. Thla nga thla thum li thla li nga hrawnghrang a rauh ah khin phone kan i chawn mi hna an ka ti mi cu e anih pa kho aw ti an ka ti. Khuaruahhar in e Bawipa nih a nunnak ah rian a ṭuan ciammam le khatluk in zu in a thi ko la ti thi bawh in ruak bantuk in i hun ko mi kha atu cu Bawipa nih khuaruahhar in a nunnak ah luatnak a pe ciammam le amah hmang bak in pei kan Khrihfabu ah hi kan i tharchuah dih cu hi. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I thazaang a la lomi zong a thar in thazaang kan la dih ṭhan cu hi ti an ka ti le Hallelujah. Bawipa sunparnak, nangmah nih sunparnak vialte nangmah ta seh law lianngannak kan in pek Bawipa, zeitik hmanh ah nangmah nih na bia na thlah tikah hin a lawng na kirter bal lo ti hi Bawipa a thar in kan nunnak ah na ka hmuhter na ka fianter ca na sinah lunglawmhnak bia ka chim tiah ka ti le cu ni ah cun Bawipa sinah lunglawmhnak bia a thar in ka chim ṭhan. Cu nih cun ka nunnak ah fiang tuk in a ka hmuhsakmi cu aw Bawipa, khuaruahhar in pei minung nih a si kho ti lai lo tiah kan kan timi pin lei ah Bawipa, nangmah na min in zumhnak in thla kan cam le Bawipa, nangmah sinah thinlung dihlak le ruahnak dihlak in bawmh kan in hal i minung sinak nih a phak ti lo, kan tha a dongh hnu pin lei ah Bawipa, nangmah lo cun kan si kho ti lo tiah nang kan in auh tikah hin na kut cak hi na langhter zungzal ko hi ti kha a si. Cucaah cun hika hmun ah thazaang pek ka van in duhmi hna cu nu le pa hawikom dawt vialte hna, na dirhmun kan dirhmun ah hin aw caan tampi cu atu bantuk in ruahchannak a zeitin hmanh in a si kho ti lai lo, ai thleng kho bal ti lai lo e, a um ti lo timi dirhmun kan phak lio caan zong ah hin zumhnak dihlak he Bawipa kan fuh tikah hin Bawipa nih khuaruahhar thil hi kan lak ah hin a tuah zungzal ko ti hi a thar in thazaang pek ka van in duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zohhmanh, biakam thar na zoh a si si ahcun zeidah na hmuh lai ti si ahcun biakam thar na hmuh na zoh tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih mithi cungah khan a bia a thlah tikah khan zeidah a si? Bawipa nih khan mithi cungah khan a bia a thlah tikhan a thimi nunnak kan hmu ṭhan ko. Hallelujah. Thinghmui cungah khan Bawipa nih a bia a thlah tikah khan zeithla si? An thinghmui vialte kha a thiang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kum 30 le kum 8 chung ke a bei a kal kho ti lomi mizeng pa cung zongah khan mu Jesuh Khrih nih a bia a hei thlah tikah khan aw a fengbo vialte kha an ṭhawng dih ṭhan ciammam le a kal kho 30 le kum 8 kal kho lomi pa nih damnak kha a hmuh ṭhan ko. Bawipa nih a bia a thlah tikah cun Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kum 12 thi a chuakmi nu zong kha aw Bawipa nih Hallelujah zumhnak in Bawipa a va tongh tik le Bawipa nih a bia a thlah tikah khan a taksa nih damnak a hmuh lawng si lo a thlarau nih damnak a hmuh ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lazaruh zong kha thlan chungah nili pi a si cangmi a thu dih cang i a kek dih cangmi a pumsa zong kha Bawipa nih tho tuah ti Lazaruh cung i a bia a hei thlah tikah khan cu mithi pa a thu dih le a nam dihmi cu Bawipa nih a bia a thlah tikah khan nunnak ah a ra ṭhan ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vialte ka chim ahcun chim ding hi a tam tuk hringhran. Chim ding hi a tam tuk hringhran. Cucaah cun a biapimi cu nihin ah kan nunnak ah Bawipa nih na chungkhar khar ah a bia a thlah. Bawipa nih kan Khrihfabu cungah a cawl a cang. Bawipa pumpak kan nunnak cio ah a cawl a cang i a bia a thlah kha a biapi tuk e ti kha tu caan ah van chim ka duhmi a si. Hallelujah. Bawipa atu bantuk in thawngṭha na nun kan nunnak i a bia a thlah hi a rak biapi tuk. Bawipa nih a Bible bia kan relnak chung na nun kan nunnak ah rian a ṭuan dingmi kha a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih zumtu hna fanu fapa na hawinu, na hawipa, na nu, na pa, na u, na nau, Bawipa he ai pehtlai cangmi, Bawipa dawtmi fanu fapa na na hmuhnak ah Bawipa nih a hman i Bawipa nih na hmuhnak ah an bia a thlah kha a biapi tuk ti kha hi ka hin thazaang pe ka van in duhmi hna a si. Hallelujah! Zei ruangah atu ah ka chim kha te? Cu bia thlahnak nih cun pei a si kho ti lo timi a rocar cangmi nunnak vialte chungah khan hninhnonak nun le nunnak revive timi i tharchuahnak nun zong cu nun ṭhannak cu kan conak a si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah hawi dawt nu le pa vialte hna, atu caan ah kan sawm hna. Bawipa fuh ko hna usih. Bawipa fuh ko hna usih. Ruahchannak a um ti lomi dirhmun i kan um lio caan zongah kan minung sinak zong in kan minung a si ko, nunnak zong minung a si ve ko, nunnak zong a ngei ve ko, a nung zong a nung ko, a cawlcang ve ko natein thlarau ah a nung lomi fanu fapa vialte hna cungah na pasal cungah, na nupi cungah, na u na nau, na chungkhur khar cungah a cawlcang sawhsawh ve ko natein Ezekiel nih ruhro tiah Bawipa nih a hmuhsakmi thlarau ah a ro a carmi hna cungah asiloah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah a kak cangmi i relationship timi nu le va karlak ah a ro a car tuk cangmi thinlung, hallelujah, innchungkhur khar ah fanu fapa le nu le pa i pehtlaihnak ah a ro a car tuk cangmi i pehtlaihnak, hawi le kom lakah i ro a car tukmi i pehtlaihnak ah, Khrihfabu ah, oh, Khrihfa upa rian ṭuantu le mipi hna nunnak ah, pastor le mipi hna i pehtlaihnak ah a ro a car cangmi, uktu bawi le ukmi hna minung i pehtlaihnak ah a ro a car tuk cangmi, a zeitin hmanh in a si kho ti la lo, zeitin hmanh in ai pehtlai kho ti lai lo, a hninghno kho ṭhan ti lo, a ṭha kho ṭhan ti lai lo tiah kan timi minung mit in a si kho bal ti lai lo tiah kan timi vialte chungah hin thazaang pek kan duhmi hna cu atu caan ah hin Bawipa caah a si kho lomi thil a um lo caah hin a biapi bikmi Bawipa bia hi zumhnak in, Hallelujah! Bawipa bia hi zumhnak in atu caan in hin atu caan ni thok in thlah ve ko cang hna usih. Bawipa bia hi zumhnak in na nun ka nunnak in i thlah ve cang usih law. Oh, thluachuah i pe ve usih law. Bawipa bia cu zumhnak in na inn chungkhur khar ka inn chungkhur khar in thluachuahnak i pe ve usih law. Hallelujah! Khrihfabu ah kan ram kan miphun ah kan vawlei ah Bawipa bia cu zumhnak in aw thluachuahnak i pe ve ko hna usih ti hi hika hmun hin thlah ve phot ko hna usih ti hi hika hmun hin kan sawm hna a si. Ezekiel zong Bawipa nih a fial i a fial bantukin zumhnak in Bawipa bia cu a hei thlah tikah khan ruhro nelrawn cu atu nai ah ka van rel cang ko kha te. Ruh vialte cu an van i hlam cuahmah le a ti, an van i fonh cuahmah le hrik hrek hrik an ti, an i pehtlai dih le a ti. Cuar kha a van ra ciammam kha thahri ruh lakah cun a van zam ciammam a ti. Cucun zeidah a ra cuar a van i benh ciammam le a ti. Titsa a van i benh cuar a van i benh ciammam le thli kha au tuah hna tiah nawl pe hna ka ti le thli cu chaklei thlanglei ka van auh ciammam hna le ka van fial hna le a ti kha. Thli cu an ka chungah thaw cu a lut ciammam le ralkap bu a ṭhawng tukmi an i cang e ti a ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nu le pa hna zumhnak in Hallelujah. A thi ko cang, a si kho ti lo timi kha zumhnak in siseh tiah kan duhmi bia Bawipa nih a kan pekmi bia cu zumhnak in thlah ve ko cang hna usih. Atu caan ah a zaw a fakmi nan um maw? A zaw a fakmi nan um maw? Cancer a tuarmi nan um maw? Atu caan ah hin kha a keng a fakmi chungril damlonak a ngeimi tampi kan um men lai hi aw. Asilo hmanh ah kan pum kan taksa cu dam hmanh sehlaw kan thinlung a dam lomi tampi kan um lai. Kan ruahnak a dam lomi tampi kan um lai hi mu. Kan innchung khurkhar a dam lomi tampi kan um lai. Nu le va pehtlaihnak ah a dam lomi tampi kan um lai. Fanu fapa innchung khurkhar nu le pa kan i pehtlaihnak kha Khrihfabu i pehtlaihnak ah hawikom he kan i pehtlaihnak ah u le nau kan i pehtlaihnak ah a dam lomi tampi kan um men lai hi. Cu kan dam lonak hmun ahcun atu caan ah kan sawm duhmi hna cu Bawipa bia damnak ṭhawnnak cu zumhnak in chim ve tuah hna usih. Thlah ve tuah hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa bia cu nun kan nunnak i thlah a si tik hin zeitik hmanh ah a lawng in a kir bal lo ti do. Hi Ezekiel 37 pakhat in 14 kar ah fiang tuk in an kan cawnpiak hi. Kan hnungzarh Monica pa nih thawngṭha an kan chimh i thawngṭha a chim i atu bantukin live in thawngṭha a chim i live in thlacamnak a rak neihpiak hna i tuzarh chungah tette tampi kan sinah an khan. Cu an khanmi nih cun ka nunnak ah thazaang tam tuk a ka pek. Minung tampi nih tette an khan an timi cu Monica pa ka dam e ti si. Monica pa damnak ka hmu Monica nu le pa ka thahri fahnak in ka dam ti an damnak cio kha tette an van khan thluahmah. Cu vialte lakah ka nun a ka tawng ngaingai mi tette an khanmi pakhat kan naunu pakhat nih tette a khanmi te kha hika hmun hin thazaang van in pek ta hna ka duh. Cu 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 kan naunu Certe ti ai ti Certe Certe ti ai ti i a Facebook ah khan Certe Certe ai ti ca Certe Certe ti an ka van ka van ti ko lai mu. Cu kan naunu te Certe Certe nih cun zeitin dah a ti ti si ahcun ka phei ka ruh ka phei ruh a ṭha lo e ti ka khel ruh a ṭha lo i cucaah cun sizung ah hin voi sarih hrawng ka kal cang. Sizung ah hin voi sarih hrawng ka kal i tangka zong tampi ka dih i an ka zoh piak lengmang an ka thlop lengmang nain ka dam kho lo e. Ka dam kho lo i a donghnak ah atu hi an ka timi cu a zei si paoh ah kan in thlop i na dam kho ti lo i cucaah cun a zei ti si paoh e a ti. Operation kan in tuah la ti si operation kan in tuah la ti an ka ti i operation tuah ding in appointment zong an van ka pek a ti. I appointment kal ding ka si operation cu cu din ka hngak i Monica pa saya pa nai thla na ka campiak ah khan cu zong cu zun in ka um lio a si i a zei ti si paoh ah kai tong ve ko la tiah ka rak ti zumhnak in he tiah ka fahnak cu ka rak i tawn ve la Bawipa kut cak ka cungah a lang a lang e hallelujah Bawipa nih damnak a ka pek e ka ru operation tuah a hau ti lo lo kai lawm tuk ti a ti le kan sinah tete a van khan hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitin hme a si kho zeitin hme a si kho ka thluak nih a pha lo ka ruahnak nih a pha lo ka zumhnak zong nih a pha lo khatiang kha zei ruangah hi ka hmun hin hi tete hin atu bantuk hin thawngtha live in kan chim ko atu bantuk te hin kan inn hin live in kan chim i atu bantuk te hin thlacamnak kha zumhnak in Bawipa bia kha kan hei thlah ko damnak bia kha kan hei thlah ko Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan hei pek ko Sina belte in kan nih nih cun kan hmurka in kan chim sawhsawh ko rua tiah kan rak ti na tein mu Bawipa bia thlah a rak si tikah hin minung kan nunnak ah ṭhawnnak le thil ti khawhnak in Ezekiel ruh a ro komi nunnak a si kho lai lo tiah timi zongah Bawipa nih a kut cak a cawlter a si. Bawipa a cawl i Bawipa ai chawh tikah cun a si kho ko timi kha cu fanu nunnak certe nunnak zongah cun a thar in tette kan sin i a van khan tikah kan theih tikah hin A si kho ko ti hi a thar in Bawipa nih ka nunnak ah ka cawnpiak ve ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuchun caan ah a dih tiang tein thawngṭha hi rak kan hrawm ve u law Bawipa bia cu na cungah thlah ṭhan kan van duh ko. Hallelujah! Hika hmun hin Monica pa he thlacamnak kan in neihpiak ṭhan hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi hmun hin Bawipa bia na cungah kan run thlah ṭhan lai i a ro a cak cangmi, a car cangmi na innchungkhar khar kha Bawipa nih a remh ṭhan ko lai. Hallelujah! A car cangmi na fanu na fapa nunnak kha Bawipa nih a remh ṭhan ko lai. Zumhnak in cucu kan rak tinco hna lai. A zaw a fak cangmi nih Bawipa min sunlawi a bia thlahnak ṭhawnnak thawngin na nunnak a damnak na hmuh ve ko lai. Tette an van khanmi tampi a ummi lakah kan chim dih ahcun caan vialte kha a kal dih lai ca cu pakhat te cu van chim ta ka duhmi a si. Minung sinak in a si kho maw? A si kho hrimhrim lo. Sinatein Bawipa caah cun a si kho ko, Bawipa caah cun a si kho ko timi te kha hika hin van chim, van peh ṭhan ka duhmi a si. Kum zabu 19 ah a dongh lei, a dongh lei ah kan Khrihfa biaknak tuanbia lihninh bantukin an hintu zeidah ahodah a si ti si si ahcun David Livingstone timi kha a si. Na theih lai tiin ka ruah ve. David Livingstone cu Khrihfa biaknak zabu atu ka chim cang kha kum zabu 19 a donghnak lei ah Khrihfa tuanbia vawlei a hninh bakin a hninmi a si. David, David Livingstone cu Scotland mi a si i amah cu Scotland mi British mi ti ko usih law maw. Scotland mi a si i British mission nih Africa ram ah an rak thlahmi a si. Africa ram ah an rak thlahmi a si i David Livingstone hi khi missionary lawng a si lo sibawi zong a si fawn sibawi sibawi zong a si i cuticun kha lio chan ah hin Africa hi missionary tampi nih an kal lo ngamnak hmun a si. Rak kan thlah ko an ti hmanh ah hin mission department pawl nih a thlah zong an rak duh sasai hna lo tiah ka ti ko lai. Zei ruangah ti si ahcun Africa ram kha Western pawl nih Africa pawl cu sal i an rak tlaih tik hna ah khan an rak huat tuk hna i vunrang pawl hi an rak huat tuk hna an hmuh tik hna hin vunrang pawl hi an thah hna an rak hrem hna. Cu lawng a si cu lawng si loin zeitindah a rak si ṭhan ti si si ahcun Africa zeimaw hmun zeimawzat ahcun mi khi an san ei hna cu minung sa ei bantukin an hmuh hna ti si. Minung an thah hna an okay, minung sa ei bantukin mu minung sa tiang a eimi minung bantuk hin kha lio caan ah khan an rak hmuh lio hna caan a si. Cu lio ah David Livingstone nih Africa ram ah mission in volunteer in ka kal la a ti tikah hin an rak thloh len ko na tein a zeiti si hmanh ah Bawipa nih a ka pekmi a si. Bawipa nih a nunnak i a pekmi a chimmi bia kha a ṭhawng tuk. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung mithmuh lei cun ṭih a nungmi, khatlei si cun ṭih a nungmi, minung sa man a eimi, mi a that cuahmahmi, mi lak i hei thlah ding kha cu a har taktak a si. Cu lak i theih bal lomi, hmuh bal lomi, nunning sining a niam tukmi hmun i hei thlah kha saram lak bantuk, cakei pawpi lak bantuk i chiandeih lak bantuk in minung va paih bantuk he khan ai lo. Sinain belte in David Livingstone nunnak ah khi hmun khi Bawipa nih a ka thlahnak hmun a si ko timi kha a rat peng tikah a zeiti si hmanh ah an thloh khawh lo tikah a si ne le va kal ne ko ti an ti i David Livingstone cu Africa ram ah cun a va kal i mission a va ṭuan. Mission a va ṭuan i a tuanbia kan chim si cun a sau tuk lai caah a donghnak ah zeitindah David Livingstone cu a thi ti si ahcun internet ah khan a Wikipedia khan a va zoh i a konglam na rel a si ahcun a konglam an ṭialmi ca ca an ṭialmi pakhat na rel a si zeitindah a thi timi konglam khi va rel hmanh law a khup ai bil tuk i thla a cam tuk nak ah hin a khup hi lung bantukin a hak ee ti si. Cu tluk cun a khup hi Bawipa hmai ah ai bil le thla a cam. Zei ruangah hi bantuk in saram he ai ai dang ti lomi hi Africa mi hna lakah ruhro ruhro he zeihmanh ai dang lomi minung a ro a car tukmi a nung ve ko. Thaw cu a chuah ve ko, a ei ding ve ko, a cawl a cang ve ko nain thlarau ah a thimi a ro tuk hmanh ah a car in a carmi ruhro hna lakah hin khuabilnak le Bawipa bia a um lo le Bawipa a cawlcangh lo a si si ahcun hi vialte hna nunnak ah hin nunnak taktak hi an co kho lai lo ti hi ai fiang tuk. Cucaah cun David Livingstone cu si lei thiam tukmi si hmanh sehlaw a hriamnam ngan bik cu Bawipa hmai i a khup bil kha si. Cu ruangah a khup ai bil tuk nak khan a khup zong thir bantuk tiang in a hahnak le lung bantuk tiang in a hahnak khup tiang i ai cannak kha si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu a thlacamnak cu pei Bawipa nih a theihpiak cu. A thi i a ruak an va lak zong ah hin amah te lawng hi a rak thi le a ruak an phawh hin khupbil i thla a cam cu amah lio ah a ruak an va phawh a si. A ruak an phawh hi khupbil bu le thla a cam lio bu Bawipa sinah a nunnak ai din. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu nunnak cu pei Bawipa nih thlaw a chuah le cu sining le dirhmun le Bawipa bia cu Bawipa nih thlaw a chuah ciammam le pei aw. Atu caan kan vawlei atu chun nih kan vawlei kan van zoh tik a si ahcun zoh hmanh law vawlei cung hmun zakip ah hin zoh hmanh Bawipa mi hman hmanh anih nih timi vialte hna hi minak an tampi ka lo ma hi kha van tuah hmanh u Pastor Chris te hna zeitluk in dah vawlei cungah Khrihfabu ngan Bawipa nih khuaruahhar a hman mi hna TB Joshua kha vawlei cungah Pathian min hman hman anih anih timi hi aw minak chungin a chuakmi deuh lawng te pe an si hi cutluk cun pei Bawipa nih David Livingstone an nunnak Bawipa hmai a khupbilnak hallelujah zeitluk man in a thimi a ro a carmi sihmanhsehlaw Bawipa a bia a thlah le Bawipa thlarau ai chawh tikah hin a si kho lomi a um lo timi David Livingstone nunnak a khek a khek khuaitu hallelujah ni cun tuchun ni Africa ram ah khuaruahhar thluachuah an i copinak a si cu nu le pa hawi dawt vialte hna Bawipa caah hin a si kho lomi thil a um lo. Bawipa caah hin a si kho lomi thil a um lo. Nangmah le keimah ca lawnglawng ah hin a si kho lomi thil um. Nangmah le keimah cu minung caah cun ri a um zungzal. Sihmanhsehlaw cu ri vialte lonh in rian a ṭuantu Bawipa thlarau na lak nan lak kan lak ah ai chok zungzal ko ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hallelujah! Nan lak kan lak ah hin ai chok zungzal ko ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih law. Bawipa nang nih ka innchungkhur kha na bia thlah ve ko cang. Bawipa kei ka fanu ka fapa nunnak ah kan sining kan dirhmun ah hin Bawipa nang na bia thlah ve ko cang tuah law. Kan nih hi luat kan duh ve cang. Kan nih hi dam kan duh ve cang. Kan nih hi sersiam kan duh ve cang tiah Bawipa hi nang le kei nih sawm ve hna usih. Hallelujah. Na innchungkhur khar ka innchungkhur khar ah atu bantuk hin Bawipa nih thawngṭha in na innchungkhur khar ah a bia thlah ve cang seh. Hallelujah. Atu caan ah hin na nun kan nunnak ah hin mu thlacamnak in kan innchungkhur khar ah Bawipa nih a bia thlah ve cang seh na fanu ka fanu nunnak ah. Kan vawleipi ah hin Bawipa nih thlacamnak hi a kenkip lo hmun kip lo hin Bawipa nih thawngṭha in thlacamnak in a bia nangmah keimah hmang in thlah ve cang seh. Zei ruangah atu ah tette tampi ka van khan cang. Bawipa nih a bia thlah tikah zeitik hmanh ah a lawng in a kir bal lo caah a si. Minung nih ri kan i suai lengmang. Sihmanhsehlaw minung ri kan i suai chungah hin Bawipa sunparnak a lianngannak hi a lang bal theng lo hawikom hna. Nu le pa hawidawt vialte hna. Minung nih ri kan i suainak chungah cun minung hi a cawlcang zungzal. Minung fimthiamnak hi a cawl. Minung rumṭhawnnak a cawl. Minung cawnsannak a cawl. Minung thil ti khawhnak hi a cawl zungzal. Bawipa a cawlcanghnak le Bawipa kutcak a langhnak cu minung ri kan i suaimi pinlei ah khin a si zungzal. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nih kan i suaimi ri lonh in cawlcangh a duhtu kan biakmi kan Pathian cu atu caan ah na nun ka nun hna hin hmunhma la ve seh law a ro cangmi a car in a car cangmi kan nun nelrawn ah hin Bawipa thlarau thli cu hrang ve seh law cawlcang ve ko cang seh ti hi atu caan ah hin a thar in van in sawm ṭhan hna ka duhmi a si. A donghnak ah van chim ka duhmi cu Bawipa nih Ezekiel bantukin nang le kei a ro a car cangmi ṭhangphoktu dingah rian an kan fial ve. Hallelujah! Bawipa nih Ezekiel bantukin nang le kei a ro a car cang i a car in a car cangmi minung ri minung nih a si kho ti lo ti i ri kan i suaimi pin lei ah Bawipa nih a si kho ko timi bia thlah ding in le a si kho ko timi. timi thlacamnak in thluachuah ham ding in le hallelujah kut thlirnak in Bawipa sunparnak a si kho ko timi langtertu ding in nang le kei nihin ni hin an kan thim ve ti kha hika hmun hin a pathumnak a donghnak ah thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Mary cu Gabriel nih a ton tikah a timi cu Mary nangmah cu thluachuak nu na si a ti. Zohhmanh, nau na pawi lai ti a ti. Mikhamtu Messiah a hring ding in Mary cu Gabriel nih bia a va chimh lio ah khan Mary nih cun kei cu zeitin hla nu thiang nu thianghlim pei ka si cu, zeitin dah ma cu cu a si khawh lai ti a ti na te a ti i cu lio ah Gabriel nih a timi cu Bawipa caah a si kho lomi thil a um lo. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sarah a nau in a cing cangmi, Abraham a tar cangmi, nau ngei kho lomi dirhmun i a dir ko ding cangmi Bawipa nih atu bantuk hmaikum atu tik caan ah hin Sarah nang nih nau na inn ah na nau inn ah nau kan pek lai, nau na ngeih la. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung sinak in a si kho lomi, minung sinak in a si kho lomi thil ah Bawipa khuaruahhar thil ti khawhnak Sarah nunnak ah a tinco. Mary nunnak ah kan hmu. Cu ve bantuk cun cu minung sinak ri kan i suaimi vialte lonh ding in rian ṭuan ding le a bia thlahtu ding ah hin atu caan ah nu le pa hawikom dawt vialte hna, thawngṭha a rak i hrawmmi vialte hna, thawngṭha a rak ngaimi vialte hna, Bawipa nih nang le kei an kan herh ve. A bia thlah ve ding in Bawipa nih nang le kei an kan herh ve. Hallelujah! Zumhnak dirpi ding in Bawipa nih a si kho ko, Bawipa a cawlcang ko lai. Ruhro nelrawn cu pei ralkap bu ṭhawng ah Bawipa nih a ser ko cu. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa nih a bia a thlah tikah a si kho ko lai timi zumhnak dirpi ve ding le phuang ve ding in tuchun caan ah nang nai ready ve maw ti hi hika hmun hin thazaang pe ka van in duh ve. Isaiah 6:8 ah cun zeitindah kan hmu? Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti. Khakha ka theih tikah a ti Isaiah nih, kei nih kai thawhmi cu keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh e a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh e. Atu caan ah nu le pa hawikom dawt vialte hna, kan vawleipi hi zoh tuah hna usih. Kan vawleipi hi zoh tuah hna usih. A rocar tuk ko cang lo maw? Kan pawngkam hi zoh tuah nik hna usih, ruahchannak a um ti lo a si ko lo maw? Na fanu na fapa zoh tuah hmanh, kan milo kan lai mino tete hi zoh tuah hna hmanh usih. Ruahchannak ngei loin an nun a rawkral dih cang hi te. Zu le sa in a rawkral dih cang hi te. Zu le sa in kan pasal le tampi, kan pa le tampi an nunnak a rawkral dih cang hi te. Kan nu le tampi keimah tinak le thilpuan le chaw le van pei an nun a rawkral dih cang hi te. Kan uktu vialte hna nun vialte a rawkral dih cang hi te. Keimah nih ka ti khawh ko timi thinlung in pei kan bawi vialte hna an kal dih cang hi. Kan ram uktu vialte hna tampi Pathian i bochan lo in pei an fimthiamnak le an rumṭhawnnak le an rengsangnak le an thil ti khawhnak lawng te an i bochan dih ko cang hi. Cu an i bochannak nih minung nunnak a khamh kho maw? Tuchun caan ah a khamh khawh lo ruangah pei COVID-19 ruangah atu hi kan thi thluahmah cang hi, zoh hmanh u. US hna le bang cu an thih tuk cang, a thimi an tam tuk cang ciammam i atu ahcun minung thong 50 reng lo an thih tikah hin zeitluk in dah lung a fah i ngaih a chiat, ngaih a chia tuk hringhran. China i minung COVID-19 ruangah an thih cuahmah lio ah khan thla ka cam ve ko na tein siaherhnak ngai ngai khi ka ngei tuk lem lo. Siaherhnak ngai ngai khi ka ngei tuk lem lo. Ka thinlung ah ummi cu China an si ko, kei Europe ram ah ka um ko, Laitlang an si lem lo, Kawlram a si lem lo ti bantukin China khi ka khan kei ka theih hngalhmi zong an um lem lo. Khi ti bantuk lungput dedeng khin ka cam ve ko na tein siaherhnak thinlung taktak le nun i hrawmpi taktak thlacamnak hi ka neih piak kho hna lo. Bawipa tu nih ka ngaithiam ko seh. Bawipa hmai zongah thla ka cam ah ngaihthiamnak ka hal. Asina belte duhsa te te in kan mi hi ka Denmark ram a van phak, Italy ram a van phak, Italy minung an thi thluahmah. Spain a van phak an thi tuk. Kan nih Europe ram kan thi thluahmah, kanmah Denmark zongah kan van thi thluahmah ve. Cu tikah cun ka um thiam ti lo. Nun i hrawm bak in thla ka cam piak ve khawh cang. Hallelujah. Cu i ka nunnak a rak rami cu aw Bawipa ka tlai tuk e ka ngaithiam. Ya China i a rak can cuahmah lio khan nun hrawmpi taktak in Bawipa kei nih thla ka rak cam ve i zumhnak in damnak kha Bawipa nangmah na min ṭhawnnak thawngin ka rak thlah ve ding a si lo maw? Na bia kha ka rak phuan ve ding a si lo maw? Bawipa ka tlai tuk ka ngaithiam ti hi Bawipa hmai i ka thlacamnak a si. Bawipa hmai i ka thlacamnak a si. An nun ka hrawmpi ve hna mithi hna ka thei hna maw ka thei hna lo, ka hngal hna maw ka hngal hna lo, ka hmuh balmi hna zong an si lo natein cuzat cu an thi e ti an an van thanh tikah hin ka nun nih a celh ve lo. Cuzat cu an zaw e ti an van thanh tikah hin ka nun nih a celh ve lo. Nun hrawmpi in an caah thla ka cam ve. Cu ve bantuk cun US zong a van thlak a van phak thluahmah tikah nun hrawm taktak in thla kan cam ve. Atu caan ah nu le pa u le nau hawikom dawt vialte hna nun hrawm taktak in nang thla na cam ve kho maw? Kei cu a ka phak lem lo timi thinlung hna na ngei sual maw ti hi hi kan kei cu kei cu a ka zaw lem lo cu te COVID-19 in kei cu ka no ko ka ngan a dam ko a ka phak zong ah ka tei ko lai na ti sual maw? Ka immune system a tha ko i ka tei ko lai na ti sual maw? Kei ka chungkhur khar cu kan zaw lo, kan nih chungkhat salo rualchan cu kan zaw lo, kan nih Khrihfabu cu kan zaw lo, kan nih hawikom cu kan zaw lo kan ti sual maw? Kan nih ram cu e ka dang ram bantuk in kan tong lo, kan nih khua cu timi thinlung put in kan um sual maw? Ka ngaih a chia ngaimi cu thlacam le nun hrawmpi in Bawipa hmai ah Bawipa nangmah nih scientist hna nunnak ah sii an chuah khawh nakhnga ding caah nangmah bawmhnak an halmi hna le nangmah hmaika i thla a cammi nangmah Bawipa nih a ka bawmh le Bawipa thawng in timi bia a chuah khawh nakhnga ding caah Bawipa hi si dam khawhnak kham khawhnak si hi chuah ko hna seh timi zeitluk in dah thla kan cam. Zei bantuk nunnak bunh taktak in dah kan vawleipi hi kan tuarpi le thla kan campi ve ti hi kan nunnak ah hin a um ngai ngai, ka nunnak hin a um ngai ngai. Asiloah thla Bawipi lockdown stay home inn i kan um lio kan caan hna hi a ei sawhsawh men a din sawhsawh men in dah kan caan kan hman ti hi ka ruat ngai ngai. Facebook kan van zoh ah hin minung tampi thla zong nan cam ko lai i nan cam lo tiah ka ti lo ka ti hrimhrim lo hi. Ka bia kha nan ka theih piak lo sual nak hnga ding caah zaangfah kan nawl hna. Eidin thaw thaw nuamhnaihnak a phunphun en a phunphun mehmai van thlahmi te hna hi khatlei si cun nun a nuam lo ngaingai. Zei ruangah? Atu bantuk mitthli tlaknak, atu bantuk lio i ṭah ai hramnak, vawleipi nih a tuar cuahmah le kan ram le kan innpa chakthlang nih an tuar cuahmah lio ah hin nang le kei nih kan ti khawh tawk te rawl ul thlacamnak te maw kan ul khawh lo hmanh ah Bawipa hmai kan nun i buknak thlacam piak ve nak te ngei lo in ei le din sawhsawh men i kan nun kan hman le kan caan kan hman mi te hna hi cu aw nu le pa u le nau hna ruah hin tuk a sum e, thling a za e, thling a za tuk e. Thazaang pek kan duh hna. Esther siangpahrang Esther kha mu Bible kan theih ko kha ka van chim ti lo a tuanbia kan ngakchia in kan nih Laimi sinah cun tuanbia ngakchiat lio in kan theih lengmang mi a si ko. Siangpahrang Esther kha Mordecai nih zeitindah a ti ti si ahcun a pu Mordecai nih Judah mi vialte hrawh dih an si cang lai thah ding in a mit a chuah lio caan ah khan a pu Mordecai nih Esther nang cu siangpahrang inn chungah ka um lai ka him lai tiin i ruat hlah. Hi lio caan i dai te i na um ko a si si ah hin mu ka hrawh an si lai timi Judah mi vialte nih luatnak an hmu la le nangmah le ka him ko lai ti i siangpahrang inn chungah ka um ko na ti nan kan him ko lai na ti nak hi a ti. Nangmah le na innchungkhur khar tu hi na pa innchungkhur khar te zohhmanh hrawh dih nan si lai ti a ti cu. Cucaah cun thawngṭha rak ngai rak i hrawmmi nu le pa hawikom dawt vialte hna atu lio caan ah hin um sawhsawh hna hlah usih, um sawhsawh hna hlah usih. Pathian pennak hi din le ei sawhsawh in kan hman ding sawhsawh a si lo ee. biatak chimnak thawngṭha thil ti khawhnak kan innpa chakthlang a tem a tuarmi hna a ro a car cangmi hna kan mino pawl nunnak hallelujah a ro a car cangmi Khrihfabu nunnak a ro a car cangmi a thi cangmi thlarau ah a ro a car cangmi kan rampi zawtfahnak mitthli le aihramnak nih hmunkip ramkip ah a culh dih cangmi COVID-19 ruangah hramnak i a khatmi kan vawleipi ca hin atu caan ah hin nang le kei zong kan thlacam caan a za cang. Hallelujah. Bawipa bia zumhnak in kan phuan a za cang. Bawipa bia zumhnak in thluachuah kan hampiaknak hna caan a za cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ruhro nelrawn, ruhro nelrawn, ruhro nelrawn, ruhro nelrawn. Ruh lawng te si i a ro sawsawh lawng a si lo i a ro taktak cangmi cu Ezekiel sinah Bawipa bia bantukin nelrawn ah Bawipa bia a thlah tikah cun zoh hmanh law ruh cu a van i pehton dih i thahri cu ruh lakah cun a van tlai thluahmah i a van i ser thluahmah i a van i seng tlai i titsa nih khan a van seng tlaih dih vun cuar nih cun a van seng tlaih dih i nunnak thaw nih cun pum a nungmi ah a van ser i a pum cu ralkapbu ṭhawng ah Bawipa nih thluachuahnak a pek ko. Cucaah atu chun caan ah nang le kei kan nelrawn zeidah a si? Atu chun caan ah nang le kei kan nelrawn zeidah a si? Kan ruhro nelrawn zeidah a si? Lungfah ngaihchiatnak nelrawn a si maw? Lungfah ngaihchiatnak, sifah harsatnak, sunghzatlaknak a si maw? Ngaihchiat chawva, rinsannak, minthannak, fimthiamnak dah a si? Pumsa duhnak, buaibainak dah a si? Kan nelrawn zeidah a si nu le pa hawikom dawt vialte hna kan nelrawn zeidah a si? Kan vawleipi nelrawn zeidah a si? Cu nelrawn lakah cun a ro cangmi nunnak a ngei lomi ruh sungah hin zumhnak in nang le kei nih bia phuang hna usih law Bawipa bia hi thlah hna usih. Zumhnak in Bawipa bia thlah hna usih. A ṭhawng ṭhan lai, a lianngan ṭhan lai. Hallelujah! A ṭhawng ṭhan lai, a lianngan ṭhan lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha ai hrawmmi kan zate cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh law. Atu caan ah thazaang kan i pek bantukin na nelrawn nangmah nih nai theih bik la. Ka nelrawn keimah nih kai theih ve. Ka inn, na innchungkhur kha nelrawn nangmah nih na theih bik. Na ram nelrawn nangmah nih na theih bik. Cu chungah cun zumhnak in Bawipa bia thlah ko cang hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna. Bawipa caah a si kho lomi thil a um lo. Bawipa caah zeizong vialte a si kho i Bawipa kut cak cu philh hna hlah usih. Minung ri kan i suaimi pin lengah a ṭhawnnak a langh zungzal a langhter zungzaltu kan Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan zate hmunkhat ah thla kan camṭi hna lai. Hallelujah. Kan zate hmunkhat ah thla kan camṭi hna lai i kei nih thla ka van cam lai i keimah nih thla ka van cam dih tikah nika hmun ah Bawipa Bawipa sinah nan zawtnak vialte nan damlonak vialte kha Monica pa nih thlacamnak an neih piak ṭhan te hna lai. A zaw a fakmi nan zawtfahnak vialte kha atu caan ah rak i tawng u. Na nu a dam lo maw? Na pa zawtfahnak an um maw? Na u na nau zawtfahnak an um maw? Thawngṭha ngai lo na um maw? A ngeih lo si cun a ihnak khan zong khan va lut law thla kan cam tikah zumhnak in nangmah zong nih Pathian bia a ṭhawnnak cu phuang ve law. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika hmun in thla kan camnak aw cu rak ngai ve seh law zumhnak in a cungah kan phuan chih lai i kan phuan lai i Bawipa khuaruahhar Bawipa thlarau ṭhawnnak a cungah a cawlcang ko lai. Zumhnak in kan phuang hna la tiah hika hmun in ka van in sawm hna. Keimah nih thla ka van cam ta lai. Hallelujah, a liannganmi kan Pathian. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Atu caan ah Bawipa kan vawleipi kan zoh tikah hin thlarau ah Bawipa nunnak a ngei lomi a ro in a ro tuk cangmi ruhro nelrawn hi vawleipi hi ruhro nelrawn bantuk a si. Kan innchungkhur khar hna kan zoh tikah hin Bawipa a ro a car dih cikcek. Nu le va karlak kan i pehtlaihnak hi a ro a car dih cang i fanu fapa he kan i pehtlaihnak hi a ro dih cikcek cang. Khrihfabu he Bawipa kan i pehtlaihnak a ro dih cang. Pastor le mipi i pehtlaihnak a ro dih cang. Innchungkhur khar kan i pehtlaihnak a ro dih cang. Bawipa kan nun hi a ro dih cikcek cang. Bawipa Pathian nung hi a ro dih cikcek cangmi, nunnak a ngei ti lomi a ro dih cikcek cangmi ah hin Bawipa nangmah na thiang thlarau nai chawh i na thiang thlarau in Bawipa na kut cak in Bawipa le ka Pathian nung na bia na phuan tik lawng lawng ah khan a nung lai i a ṭhawng lai i Bawipa le ka Pathian nung thil ti khawhnak in a khat lai a si. Bawipa le ka Pathian nung a rawkralmi vialte zong kha Bawipa ai rem dih lai a si. Oh, hallelujah Bawipa, cucaah tu caan ah na sinah thla ka cam a si. Hallelujah, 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 hallelujah. A ro a carmi nunram vialte, hallelujah, a ro a carmi chungkhur khar nunram vialte, a ro a carmi Khrihfabu nunram vialte, hallelujah, a ro a carmi ram sining vialte atu caan ah Jesuh Khrih min in nung ṭhan cang. Atu caan ah Jesuh Khrih min in i sengtlai dih ṭhan cang. Atu caan ah Jesuh Khrih min in hninghno ṭhan cang. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka ham a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nangmah nih Isaiah 40 le 46 chungah na kan Bawipa thazaang na kan pek bantukin Bawipa le ka Pathian nung ti um lonak thiset ram rawn ah khan Bawipa nangmah nih hallelujah ti hna na putter lai i a ti a halmi kha an ti Bawipa le ka Pathian nung hal ka riamter lai i an tefa tiang thluachuahnak ka pek hna lai na timi bia cu a ro a car cangmi hi kan nel rawn ah hin a ro a car cangmi ruhro a car cangmi pumpak nun nel rawn ah hin Khrihfabu nun nel rawn ah hin hallelujah Bawipa chungkhur kha nun nel rawn ah hin Bawipa nangmah na thlarau te hna cu Bawipa le ka Pathian hung run thlah ko cang hallelujah Bawipa nangmah na thlarau ti hna na thiang thlarau biathli cu Bawipa nangmah nih run thlah law a ṭhawngmi a nungmi ai thar chuahmi ah Bawipa atu caan ah hallelujah hika hmun ah thawngṭha a rak hrawmmi vialte a van i hrawm laimi na fanu na fapa vialte cungah cu na bia ṭhawnnak cu Bawipa um sehlaw luatnak teinak thluachuahnak cu um ko seh tiah Jesuh Khrih Bawipa nangmah na min in thluachuahnak ka ham a si. Kan i lawm tuk lianngan le sunparnak kan pek. Jesuh Khrih Bawipa nangmah na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw atu cu Monica pa nih kan zate caah a zawfakmi hna caah thla an kan campiaknak caan a si lai i amah sinah caan ka van pek lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu Monica nu nih thla an campiak hna bantukin keimah zong nih a voi hnihnak a zaw a fakmi ca hna ah thla kan campiak hna lai i thla ka cam hlan te ah hika hin ramkip hmunkip ummi vialte nan caah van tuah ka duhmi um i cucu a pakhatnak ah chiti thuknak salai i a pahnihnak ah Bible relnak salai. Zei ruangah ti ahcun kan Cathiang chungah a zaw a fakmi an um ahcun chiti nan thuk hna lai ti si. Hika hin Bible ca ka van in rel piak ta hna lai. Makka ngan paruk a hme 12 ah Makka ngan paruk a hme 12 ah cucaah an chuak i an sualnak in nan sualnak in i mer u tiah mi kha an chimh hna. Khuachia tampi an ṭhawl hna i a zawmi tampi kha chiti an thuk hna i an damter hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A zawmi tampi kha Chiti an thuk hna i an damter hna, khuachia an ṭhawlpiak hna. Cun Jeim a ngan panga a hme hlei Jeim a ngan panga a hme 13 ah 13 in kan rel lai. Nan lakah harnak a tongmi an um ahcun thla cam hna seh. A lung aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa hna seh. A hme hleilin a zawmi nan um ahcun Khrihfa upa au hna u law thla in campiak hna seh law Bawipa min in chiti kha in thuk hna seh. Hallelujah. Cucaah cun chiti nih a langhter duhmi cu a zawmi ca thla an cam tikah siangpahrang hna siangpahrang ṭuannak ah siseh, cun Pathian rian ṭuantu hna siseh, a phunphun in hi chiti hi hmanmi si. Hi chiti nih a langhter duhmi cu Thiang Thlarau rian ṭuannak kha a langhter duhmi si. Cucaah cun atutan ah nan sinah ra in chiti kan in thuk kho hna lai lo, sihmanhsehlaw nan umnak cio ah nan eimi chiti a si ah cukhawh cun olive chiti a neimi hna nan um ahcun a ṭha chinchin. Chiti ah hin damnak a um lo, sihmanhsehlaw a bi ah damnak um. Hallelujah. Mah bantuk hi bantuk chiti hi Israel ah Jerusalem ah kan cawkmi a si i crusade camping kan kalnak poah ah kan thuk tawn hna. Sihmanhsehlaw atu cu kan rat khawh lai lo caah khan nanmah nih nan inn ah a ummi chiti a si ah, olive chiti a si ah, nan coka a ummi kha rak la u law rak i thuk u. Khoika dah nan i thuk lai ti si ahcun nan lu nan i thuk lai. Cun nan zawtnak hma kha a hmun te kha a paw fakmi si cun nan lu he nan paw he nan kut si ahcun nan kut, nan ṭang si ahcun nan ṭang nan rak i thuk lai i Jesuh Khrih min in thla kan campiak hna lai. Chiti ah damnak a um lo. Pathian bia a damnak um. Pathian bia tuah u a timi a damnak um. Hallelujah. Jordan tiva a damnak um lo. Pathian bia in Jesuh Khrih bia in Jordan tiva i hnim ti ah damnak um. A bia ah damnak um. Hallelujah. Kha cu ti si ahcun van i tim tuah u law thla kan campiak hna lai. Minute 2 in kan ngan hna lai. Atu ah a zawmi vialte, a fakmi, a dam lomi, chiti van i lak u law minute pakhat pahnih in kan ngan hna lai. Nan dam lonak kha van i tawng u, thla kan campiak hna lai. Nai ni hra chung online in thawngṭha kan chimnak ah siseh, cun nai i zahan zarh zarh pani i a zawmi thla kan campiaknak ah siseh, minung tampi nih damnak an hmu. Norway ah kan hawinu pakhat nih ca tete a van khanmi cu saupi zarh thum chung ka thi a ra ti lo te, ka thi a ra ti lo i kha thla na ka campiak zan i a thaizing bak in ka thi a ra colh ti. Bawipa min sunparnak co ko seh. Zarh thum a thi a ra ti lomi zong zumhnak in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in thla kan cam tikah cun a thi an rak an thi a rak ra. Cun Australia lei in cu bantuk ṭhiamṭhiam in caan tampi a thi ra ti lomi kha thla kan campiak i Bawipa nih a leh i a thaizing ah ka thi a ra colh ti. Cun zan tampi ai hngilh kho lomi, a thahri fakmi, a paw fakmi minung tampi nih tette an van khan. Cucu kanmah nupa ṭhawnnak, thil ti khawhnak kan neih ruangah si lo. Kan zumhnak in thla kan in campiak tik hna ah nanmah zong nan zumhnak in nan rak cohlan tikah Bawipa nih kha nan zumhnak kha thluachuah a pek i damnak an pekmi hna si. Hallelujah. Cucaah cun atu tan ah hin a zawmi caah Bawipa nih minung pazetzet dah damter a duh hna kan theih lo caah hin atu thla kan in campiak hna lai. Kanmah duh ahcun nan dihlak in thla kan in campiakmi hna dam dih ti kan in duh hna. Sihmanhsehlaw Pathian nawl si, Bawipa nawl si i ahodah damnak a pek lai timi kha kan thei lo. Thla kan campiak hna lai i nan dam hrimhrim lai. Zei ruangah? Pathian bia si, Jesuh Khrih bia si. Amah utu cu nan dam tikah khan atu i Abraham sangnawl sermon theih ah hin zei bantuk dah nan damnak a si, zeitindah nan zawtnak a si timi kha tette nan van khan te lai. Laitlang le Kawlram tiangin damnak an hmu. A ruh a fakmi te hna, voi tampi sizung a kalmi te hna zong damnak an hmu. Nihin hrimhrim ah hin thla kan in campiakmi zeimawzat nih damnak nan hmu hrimhrim lai ti hi kan thlacamnak zong a si i Bawipa bia zong a si. Kha cuti si ahcun thla kan campiak hna lai. Chiti kha van i thuk u law nan lu ah chiti khan nan van i thuk lai. Tihin nan tuah lai i nan lu ah nan i thuk lai. Cu khawh cun nan zawtnak a paw fakmi, a nau in fakmi, a thi a ra kho lomi nan si ahcun nan paw te kha i thuk u. Cun kut a fakmi si ahcun nan kut te kha i thuk u. Cun hngawng a fakmi, thinlung a fakmi, kal a fakmi, ke a fakmi, nanmah le nan fahnak cio kha van i thuk u law hika hin keimah nih thla ka van in campiak hna lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan halpiak hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Lianngannak le sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Hallelujah! Lianngannak le sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Atu ah hin na nunnak ah khuaruahhar in Thiang Thlarau nih hmunhma la ko seh. Khuaruahhar in Jesuh Khrih nih hmunhma la ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawleicung a rak um lio ah zawtnak phunkip nih an rak hmuh. Cancer zawtnak, thinghmui zawtnak, kebei, mitcaw, hnachet, a phunphun an sinah an rak ratpi i anmah le an zumhnak cio in damnak an rak hmu. Mithi hmanh zumhnak a um ti lo, an thi cang. Sihmanhsehlaw an nu le an pa, an chungkhur khar nih Jesuh Khrih sinah an van ratpi tikah chungkhur khar nu le pa sahlawh rualchan zumhnak in mithi hmanh nih damnak an hmu. Hallelujah! Cucaah atu tan ah hin a pakhatnak ah nangmah na zumhnak nih damnak an pek lai. Cu lawng si lo, na fanu, na fapa, nangmah na zumhnak in anmah zong nih damnak an hmu lai. Atu tan ah hin nanmah pawngah a um lomi, a zawmi, na chungkhur khar na solhawh an um kho men. Online ah a ṭhu kho lomi an um kho men. Cu zong cu thla ka cam tikah Bawipa, ka nu ka pa anih nu anih pa ca zongah nangmah nih damnak pe ko tiah hei cam chin te law cu na zumhnak in anih nu anih pa zong nih damnak a hmuh ve lai tinak si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmunhma a lak tikah zawtnak nih a cal lo, thinghmui zong nih a cal lo, mithi hmanh nunnak an tho ṭhan. Cu bantukin Thiang Thlarau nih hmunhma a lak tikah khuachia nih a celh lo, zawtnak fahnak zong nih a celh lo. Thiang Thlarau mei in a kangh tikah cun zei bantuk zawtnak fahnak ngaihchiatnak zong nih an celh lo. Atu tan ah nan zawtnak nan fahnak vialte Thiang Thlarau mei in kan khanghpiak dih hna lai. Nan zawtnak nan fahnak vialte Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih hna lai i Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna lai. Kha tikah Thiang Thlarau nih nan nunnak ah hmunhma lak i Thiang Thlarau mei a kangh tikah cun na celh lai lo. Na zawtnak vialte a dam dih lai. Thiang Thlarau nih hmunhma a lak tikah zeitindah na um lai ti cun ṭhenkhat pawl cu nan luak te lai. Nai ah US zong ah hmun tampi ah thla ka campiak lio cuahmah hna ah an luak cuahmah. Ṭhenkhat pawl cu an zun te hna, an voih te hna an zawtnak a chuak thluahmah. Atu ah thla kan campiak tikah na luak te lai. Na lua a chuah sual si ahcun luak thluahmah ko. Cucu na damnak a si lai. Na zeidah a dam lai? Na chungah zawtnak, ngaihchiatnak, fahnak, thlarau ṭhalo Satan ṭemṭawnnak vialte kha na luak dih tinak si. Cun thla kan campiak tikah ṭhenkhat pawl cu Thiang Thlarau nih a van in tongh tikah cun na tak vialte a lin dih lai. Na lu in na tak vialte a lin dih lai. Lin dih seh, Thiang Thlarau nih hmunhma a lak tinak si. Ṭhenkhat pawl cu kik ziarziar tein a um lai. Cucu zei he dah tahchunh ti si? Thiang Thlarau cu ti he tahchunh si. Kha ti he tahchunh tikah khan na kik dih lai. A lummi cu zei he dah tahchunh ti si cun Thiang Thlarau rianṭuannak cu a lummi mei he tahchunh si. Cun an thirh lai, thli he tahchunh si, in thirh thluahmah ko seh. Atu tan ah online in zong in thla kan in campiak tik hna khuaruahhar Bawipa nih rian a ṭuan bantukin atu zong ah rian a ṭuan lai i Thiang Thlarau rianṭuannak na cung a tlun tikah, na taksa a linh tikah, a kih tikah, na thir tikah, na luak tikah nangmah le Thiang Thlarau nan i ton ning tein rak cohlang te ko. Ṭhenkhat pawl cu nan umnak zong phung nan tlu ko lai, tlu ko a poi lo. Thiang Thlarau rianṭuannak si. Kha cuti si ahcun van i tim u law thla kan campiak hna lai. Nan van i re dih ko lo maw? Nan zawtnak van i tawng u. Nan telephone kha nan hmaika te ah van chia u. Na tluk sual si zong le a poi lo. Na luak sual si zong le luak thluahmah ko. A phunphun in Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning te khan holh theih lo hna Bawipa nih an pek si ahcun rak holh thluahmah ko. Na caah thluachuahnak nganpi si lai. kha thla kan campiak hna lai. Van i tim ulaw nan um hmun te khan thla kan cam hna lai. Hallelujah, lianngannak le sunparnak in a khatmi, Hallelujah, lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. Aw, damnak Pathian, nunnak Pathian, zeizong vialte a ser i minung hna zong a kan sertu kan Pathian, atu zanlei ah, atu zing ah, atu chun ah kan i lawm i na min cu kan in thangṭhat ko. Lianngannak vialte na kut ah kan min pek, sunparnak vialte na kut ah kan in pek. Bawipa, atu tan ah hin, aw Bawipa, vawleicung ram kip in a zawmi, a fakmi, a dam lomi hna hi online chungah hin an rak ṭhu i Bawipa, na sinin a rak rami dam duh ah nangmah cu Bawipa an rak i hngak. Kum 30 le kum 8 mizeng pa nih Bawipa damnak hmuh duh ah, aw Bawipa, tikam ah a ummi ahohmanh peitu an nei lo caah a dam kho lo. Sihmanhsehlaw nangmah na kal tikah Bawipa, na bia kaa khat in a dam bantukin minung tampi dam an duh ko nain peitu an neih lo caah damnak a hmu kho lomi tampi an um. Cu vialte cu atu Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak ka pek cang hna. Kum 12 thichuakmi na kong a rak in theih lo caah kum 12 Bawipa a thi a rak chuak. Sihmanhsehlaw nangmah na kong a theih bakin na sinah a rak ra i a zumhnak in puankil a tong i a dam bantukin Bawipa, aw nangmah damnak taktak na si kha an nunnak ah theihfian lo ruangah atu tiang a dam lomi zong tampi an um ko lai. Cu vialte ca zongah thla ka cam. Bawipa, atu tan ah hin nu a si i punghman tein thi a ra ding a si ko nain dam lo ruangah, thlarau ṭhalo Satan rian ṭuan ruangah maw, a phunphun ruangah thi a rak ra kho lomi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna i Jesuh Khrih na thisen in ka thuam hna. Nu thlakhat ah voikhat punghman tein thirat ding a si ko nain dam lo ruang le Satan rian ṭuan ruang le a phunphun ruang ah nu thi a ra kho lomi hna Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek hna. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl hna. Atu zan in thaizing in nan thi ra cang seh. Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nawl kan pek cang hna. Thaizing in atu zan in punghman tein na thi ra cang seh. Thlakhat, thlahnih, thlathum, zarkhat, zarhnih, zarhthum nu thi a ra kho lomi vialte atu thok in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nan thi ra cang seh. Jesuh Khrih min in nawl kan pek cang hna. Amen. Nu punghman tein thi ret awk a si ko nain punghman si lomi a ra lengmang mi hna, a thi a pit kho lomi hna nan um ahcun Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek hna. Amah le a rat caan te lawngah ra cang selaw na thi pit cang seh. Kum 12 thichuak nu bantukin atu ah na thi pit cang selaw a rat caan te lawngah ra cang seh. Jesuh Khrih min in nawl kan pek. Jesuh Khrih min in damnak kan pek. Amen. Hallelujah. Oh, Bawipa kai lawm tuk. Atu zan ah a kal a fakmi, a kal hnih in siseh kal khat lei a fakmi Nazareth Jesuh Khrih min in damnak van pe ṭhan ko hna. A kal a fakmi nan um maw? Na kal kha van i tawng. Kal a fakmi Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl. Atu thawk in na kal dam cang seh. Na kal a fakmi vialte dam cang seh law kan Pathian nih a thar in na kal vialte in thleng dih seh. A thar in na lung vialte in thleng dih seh. Nazareth Jesuh Khrih min damnak kan pek cang. A paw fakmi nan um maw? A paw fakmi, gastric a neimi, a phunphun ruangah a paw fakmi nu nan si ah pa nan si ah Hallelujah Bawipa, a paw a fakmi vialte Jesuh Khrih na thisen in ka ṭawl hna i Jesuh Khrih na min in damnak ka pek hna. A paw a fakmi Nazareth Jesuh Khrih min in nan paw kha thluachuahnak ka pek cang. Jesuh Khrih thisen in nan paw ka ṭawl cang. Thlarau ṭhalo rianṭuannak na ei ruangah nangmah te nih sikan na neih lo ruangah na hmuhmi pawfahnak, a phunphun ruangah pawfahnak Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang. Jesuh Khrih min ṭhawnnak nawl kan pek cang. Pawfahnak minu mipa sinin chuak cang. Jesuh Khrih min in kan chuah cang. Damnak kan pek cang. Minu mipa pawfakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak kan pek cang hna. Atu zan in nihin in thaizing in na pawfahnak in dam cang. A thirhi fakmi vialte, a hngawngruh a fakmi, a kut a fakmi, a keng thahri, a ke thahri, a thahri fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min dam cang u. Jesuh Khrih min nawl kan pek cang hna. Na thahri kha amah le an umnak an kalnak cio ah hmunhma la ṭhan hna selaw nan thahri nih rian ṭuan ṭhan hna seh. Thahri fahnak a neimi vialte Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang hna. Bawipa, thahri a fakmi vialte nangmah nih an thahri vialte cu van pehtonh ṭhan hna law damnak tlamtling van pe ko hna. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek hna. Thahri a fakmi Jesuh thisen in nan thahri vialte ka ṭawl dih cang. Jesuh min in nan thahri vialte thluachuahnak ka pek cang, ka thuam dih cang. Atu thawk in damnak tlamtling hmu cang. Amen. A mit fakmi, a hnakhaw fakmi, a mit a hnakhaw fakmi, Hallelujah Bawipa, atu a mit fakmi Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna, na thisen in ka ṭawl hna. Nangmah nih damnak pe ko hna. A mit fakmi Nazareth Jesuh Khrih na min in, min in na mit dam cang. Jesuh Khrih min in na mit dam cang. Jesuh thisen in na mit kan ṭawl dih cang. Jesuh min in na mit thluachuahnak kan pek cang. Atu zan thawk in na mit dam cang seh. Khua hmu kho lomi atu thawk in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in khua hmu cang u. Nawl kan pek cang hna. Thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak nih a tuahmi hna Jesuh min ṭhawnnak in nan mit hmu cang u, nan mit dam cang u. A hna a ṭha lomi, a hnakhaw a fakmi, a hna a phulmi nan hnakhaw van i tawng u. Nazareth Jesuh Khrih min nan hna dam cang seh. Nan hna phulmi vialte dam cang seh, luatnak hmu cang u. Thlarau ṭhalo Satan nih an ṭemṭawnmi vialte hna chungin luatnak, damnak hmu cang u. Jesuh Khrih min in damnak kan pek cang hna. Cancer zawtnak a neimi Bawipa sibawi te nih an damh khawh lomi hna cancer zawtnak a neimi vialte Jesuh na thisen in ka ṭawl hna i ka thuam hna i na min in thluachuahnak ka pek hna. Nangmah nih na pek cangmi damnak atu ah coting ko hna seh. Cancer a zawmi, cancer a zawmi Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan pek hna. Jesuh thisen in kan ṭawl hna. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Na cancer hrik vialte atu ah Nazareth Jesuh Khrih min in thi dih cang hna seh. Na cancer zawtnak in damnak hmu cang. Kum khat a si ah, kum thum a si ah, kum nga a si ah, thla khat thla hnih a si ah, cu na zawtnak vialte in damnak hmu cang seh. Na cancer hrik vialte Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in thi dih cang hna selaw damnak hmu ko cang. AIDS AIDS zawtnak a neimi vialte Nazareth Jesuh Khrih min in damnak hmu cang u. Jesuh min in damnak kan pek hna, thluachuahnak kan pek hna. Na chung i pu zawtnak virus vialte Jesuh Khrih min in thi dih cang hna seh. Amen. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kai lawm tuk. Atu ah online ah a ṭhumi zawtnak phunkip i a ummi vialte Bawipa zei zawtnak ti kan chim thiam lai lo. Sihmanhsehlaw thahri zawtnak, pawfahnak, mitfahnak, kengfahnak, ruhkhua fahnak, a phunphun nauinn fahnak, cuap fahnak a si ah Bawipa nangmah nih damnak van pe ko hna. A nauinn a fakmi nan um maw? Nauinn a ṭha lomi nu, Nazareth Jesuh Khrih thisen in na nauinn vialte ka thuam. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka pek. Atu thawk in na nauinn dam cang seh. Atu thawk in na nauinn dam cang seh. Jesuh Khrih min in nauinn dam cang. Amen. Hallelujah Bawipa kai lawm tuk. A kut thahri fakmi, a ke thahri fakmi, nan thahri fahnak vialte kut thahri ke thahri Nazareth Jesuh Khrih min in dam cang seh. Amen. Hallelujah, hallelujah. Bawipa, zawtnak phunkip a ngeimi vialte hika hin an zawtnak ka chim thiam lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih online a ṭhumi vialte thaizing ah kiptu atu zan ah a rak ṭhu te ding minung zong nangmah nih an zawtnak vialte chungin damnak pe hna law luatnak pe ko hna. Calvary tlang ah an in tuknak hmavual in damnak kan hmuh cangnak, na temtuarnak in damnak kan hmuh cangnak, na thisen in damnak kan hmuh cangnak kha atu ah an dihlak in nangmah nih a thar in cotinter ṭhan ko hna. Bawipa, kai lawm tuk lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Tuzan lei ah thlarau ṭhalo nih a ṭemṭawnmi hna, Satan nih nan thinlung chungah nan nunnak ah hmunhma a lakmi hna, ziarngeihnak, hnahchuahnak in Satan nih hmunhma a lakmi hna, duhhur cuainak, lihchimnak, hrokhrolnak in Satan nih hmunhma a lakmi vialte hna, atu zan ah Jesuh min in, Nazareth Jesuh min in nan chung i thlarau ṭhalo khuachia a thianghlim lomi vialte kan ṭhawl dih cang. Bawipa, nangmah nih an nunnak ah thinlung ṭhalo, ruahnak ṭhalo, Satan nih an thinlung an ruahnak ah an nunnak ah hmunhma a lakmi vialte hna na Thiang Thlarau ṭhawnnak in na min ṭhawnnak in teinak van pe ko hna. Luatnak van pe ko hna. Satan nih hmunhma a lakmi vialte hna, zawtnak fahnak a neimi vialte hna, nan luak in atu ah chuak dih seh. Nan luak in chuak dih seh. Nan zawtnak nan luak in chuak dih seh. Nan luaknak nan thlan in chuak dih seh. Nan zawtnak thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak na luak in chuak dih seh. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang hna. Thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak Jesuh Khrih min kan chuah cang. Jesuh Khrih min kan chuah cang. Jesuh Khrih min kan chuah cang. Luak in chuak dih cang u. Luak in chuak dih cang u. Thlarau ṭhalo rianṭuannak luak in kan chuah dih cang. Luak in kan chuah dih cang. Zun ek in kan chuah dih cang hna. Thlan in kan chuah dih cang hna. Damlonak Nazareth Jesuh Khrih min in kan chuah dih cang. Satan rianṭuannak, khuachia rianṭuannak Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang. Hi online a ṭhumi, a rak ṭhu lai dingmi Jesuh Khrih thisen in cawkmi fanu fapa hna nunnak ah hmunhma nan nei ti lo, hmunhma nan nei ti lo. Nazareth Jesuh Khrih min in kan chuah cang hna. Hallelujah Bawipa, na thiang thlarau mei in ka khang dih hna. Thinlung ṭhalo, ruahnak ṭhalo, zawtnak, fahnak thlarau ṭhalo, rianṭuannak vialte Nazareth Jesuh Khrih min in ka khang dih cang hna. Aw, na thiang thlarau mei in ka khang dih cang hna. Thlarau mei in kan khang dih cang hna. I thik dih u, thlarau mei in kan khang dih cang hna. Luak dih u, thlarau mei in kan khang dih cang hna. I thik dih u, thir dih u. Thingkung thli nih a hren tikah a hnah vialte a thurhnawmmi vialte a carmi vialte a tlak bantukin Thiang Thlarau mei in kan khang dih cang hna i Thlarau mei in kan chem dih cang hna, tla dih cang hna selaw Thiang Thlarau mei in in kangh dih cang hna seh. Atu zan thawk in nan zawtnak, nan fahnak, nan damlonak, nan lungretheihnak, ngaihchiatnak vialte damnak hmu cang u. A phunphun ruangah, nu le va ruangah, fanu fapa ruangah, chungkhur kha ruangah, damlo ruangah, tangka ruangah, tuntuk khuasak ruangah thinlung a kekkuaimi, thinlung a fakmi, mah le mah tha ai timmi, vawlei cungah nun a zuam ti lomi Nazareth Jesuh Khrih min in na thinlung ruahnak a ṭha lomi vialte ka ṭhawl dih cang. Damnak hmu cang. Jesuh min in thluachuahnak kan pek cang. Atu thawk in hnangamnak hmu cang. Na thinlung te kha van i tawk, na ṭang te kha van i tawk. Thinlung a kekkuaimi hna damnak hmu cang u, hnangamnak hmu cang u, daihnak hmu cang u. Jesuh Khrih sinin a rak rami lawmhnak hnangamnak in atu thawk in na nun khat cang seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Hallelujah Bawipa, na min cu kan thangṭhat ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Atu zanlei ah, atu chun ah, atu zing ah vawleicung ram kip ah online a rak ṭhumi hna, zawtnak phun kip, thinlung kehkuainak phun kip, thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak tang i a ummi vialte hna, an ca i thla ka cammi cu nangmah nih ka theihpiak law a herh ning in damnak, thluachuahnak, luatnak van pe ko hna. Jesuh na min in luatnak ka pek cang hna i Jesuh na min in damnak ka pek cang hna i Jesuh na thisen in ka ṭawl dih cang hna. Jesuh Khrih na min in thla ka cam. Atu zanlei ah chungkhur khar a piah tanami, nu le va karlak ah aa theithiam lomi, fanu fapa karlak ah, u le nau karlak ah chungkhur khal her ram a sami vialte Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Nu le va karlak ah i theihthiam lonak, i siknak, i lunghrinhnak vialte, Satan rianṭuannak vialte Jesuh Khrih min in luatnak hmu cang u. Nan chung i thlarau ṭhalo Nazareth Jesuh Khrih min chuak cang seh. Atu zan thawk in, thaizing thawk in chungkhar vanram dirh cang u. Jesuh nih damnak an pek cangmi na kha i lak cang u law thluachuahnak hmu cang u. Pupa chiatsernak tangah a ummi, pupa chiatsernak tangah a ummi vialte, nan pi le nan pu, nan nu le nan pa sin a rak rami zawtnak, thil ṭhalo, ruahnak ṭhalo, hnahchuahnak, ziarngeihnak, thintawinak, zawtnak, fahnak, nupi pahnih pathum neihnak, va pahnih pathum neihnak vialte, pupa chiatsernak vialte Nazareth Jesuh Khrih min in kan chahpiak dih cang hna. Pupa chiatsernak in atu thawk in luatnak hmu cang u. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih cang hna. Nan dihlak Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl hna. Bawipa, kai lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Nangmah nih damnak na pek cangmi hna cu an cotin cang lai i khuaruahhar in tette an khang cang lai ti ka theih caah kai law na min cu kan thangṭhat ko. Nang cu kan damnak, kan ṭhawnnak, kan himnak, kan zeizong na si. Bawipa, lianngannak le sunparnak vialte na kut ah kan pek. Ka Pa, na min kan thangṭhat ko. A tangmi kan nunnak le kan zeizong vialte na kut ah kan pek. Atu ah thawngṭha a ngaimi le thla kan campiakmi hna, an chungkhur khat an nunnak vialte zong nangmah na kut ah kan pek. Na kut i na hum cangmi hna cu ahohmanh nih an in chut ṭhan kho ti lo bantukin an damnak na kut ah ka pek cang i an zawtnak, an fahnak vialte le an thinlung, an ruahnak, an nunnak na kut ah kan pek cang. Satan nih zeitik hmanh ah an chuh kho lo bantukin Satan kut chungah zeitik hmanh ah kal ṭhan ti hna hlah seh. Lianngannak le sunparnak vialte na kut ah kan pek. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bawipa nih an pek cangmi hna damnak a co tingmi tampi nan um cang lai ti ka zum. Kha vialte kha zeitik hmanh ah Satan nih in pe ṭhan ti hna hlah seh. Teinak tlamtling hmu cang u. Atu i thla kan campiakmi a dammi vialte Abraham sang nawl sermon pheih in nan zawtnak a sami kha zei bantuk dah Bawipa nih damnak an pek hna timi kha van ka chim u law lunglawmhnak bia ka rak chim ṭhan hna lai. Cun atu tan ah atu ah a luakmi a luak a ṭang ah ai tapmi nan um sual si ahcun rianrang in ca van ka kua law thla kan campiak ṭhan hna lai. A luakmi ai tapmi cun a tlu i a tho kho lomi pakhat khat Satan nih nan nunnak ah luatnak na hmuh khawh deuh rih lomi a um sual si cun thla kan campiak hna lai. Thaizing Europe zanlei pathum ah kan i tong ṭhan hna lai. Thaizing zong kan nupa tein thlacamnak kan i ngaihpiak ṭhan hna lai. Hi Abraham sang nawl phei kha follow le like na tuah rih lo cun like rak tuah, follow rak tuah law thawngṭha kan chimmi paoh kha direct na sin a rak ra lai. Cun thawngṭha ngaimi vialte na ṭham lai Facebook phei ah khan hi kan thawngṭha chimnak te hi share rak kan tuahpiak te tiah zaangfah kan nawl hna. Na hawinu na hawipa zong nih rak ngai ve hna selaw thla kan cammi te kha rak ngai ṭhan hna selaw khakhan Bawipa nih damnak thluachuahnak a pek ṭhan ko hna lai. Kai lawm tuk lianngannak le sunparnak vialte Bawipa nih co selaw Bawipa nih thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Amen.